Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөдү көтү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар саҥа үүммүт күнүнэн саҥа сарсыарданан истиҥ аҕарды буоллун. Үтүө хайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үтүөкэннээх сарсыарданан уһуктун туруҥ, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хаҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн сэрэдэ күн сарсыарда тохсунньу 11 күнэ эһиэхэнэн эпииргэ этэ, биллэрэ, саҥара-иҥэрэ эпииргэ үлэбитин саҕалаан эрэбит Үргээнэ Батуев уонна Роман Алексеев күндү көрөөччүлэрбит, кыалар табыллар буоллаҕына, күҥҥүтүн бүгүн эмиэ Саха телевидение кытта тэҥҥэ саҕалаан диэн ыҥырабыт. 2 чаас устата эһиэхэ үгүһү, арааһы сырдатаары бэлэмнэнэн турабыт. Бүгүн тохсунньу 11 күнэ диэтибит. Бүгүн Арассыыйаҕа бу национальнай заповедниктар уонна национальнай паркалар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онтон бу күн мээнэҕэ бэлиэтэнэр буолбатах. Аан бастакытын 1917 сыллаахха тохсунньу 11 күнүгэр Арассыыйаҕа аан бастакы судаарыстыбаннай заповедник төрүттэммит күнэ буолар. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биллэн турартан бу күн харыстанар сирдэргэ болҕомтоҕо ууруу, ону харыстааһыҥҥа ананар. Онон бу тиэмэҕэ аналлаах бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар эмиэ баар буолуохтара. Ону тэҥ оттон бүгүн аан дойдуга махтал күнэ билиэтинэр дииллэр. Онон көрөөччүлэрбитигэр махтаныаххайыҥ, хас сарсыардатын хас эмэ сыл устата биһиги биэрибитин кытта тэҥҥэ бииргэ эрэллээх көрөөччү була сылдьаргытыгар. Оннуттан үүммүт үтүө күҥҥэ аттыбытыгар дьоммут этэҥҥэ сылдьалларыгар эмиэ куруутун махтал, таптал тылларын этэ сылдьыахха, билигин сарсыардааҥҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска итиэннэ күнүһүн республикаҕа күн-дьыл туруга. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 34, күнүһүн 36, илин эҥэргэ температура сарсыарда 31, күнүһүн 32, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 21, күнүһүн 21, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 37, күнүһүн 4, Өлүөнэ алын тардыытынан температура күнүһүн сарсыардатын 4 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит арҕаа өттүгэр сарсыарда 25, күнүһүн 28, Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 47, күнүһүн 48, Дьааҥыга температура бүгүн сарсыарда 49, күнүһүн 46, Хотугулуу-арҕаа улуустарга температура бүгүн сарсыарда 5, күнүһүн 4-9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура бүгүн 32 градус диэн көрдөрдө. Алгын баттааҕына 746 миллиметргэ. Күн устата улахан тыала суох буолуоҕа. Күнүскү температура киин куоракка бүгүн 33-35 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта сарсыарда иһитиннэрэр. Үөрэ-көтө үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ уонна тута республикабыт сонуннарын кэтиэххэ, көрүөххэ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сыдынан. Туймаада нефтегаз тэрилтэ Өлүөхүмэ улууһугар газ баайдаах улахан сири булла. Ол курдук Мухтуйа диэн анал көҥүллээх сиргэ дьөлө хаһан үүттээн, манна 35 миллион кубометр кээмэйдээх күөх төлөн саппааһа баарын быһаардылар. Инникитин бу сиртэн элбэх гааһы ылан, бу салааҕа көрдөрүү биллэ улаатыа диэн сабаҕалыыллар. Бу баайдаах сир Сибиир күүһэ газопроводтан уонна ВСТО диэн ньиэби хачайдыыр турбаттан бэрт чугас диэн промышленность уонна геология министрин солбуйааччы Михаил Кириллин иһитиннэрэр. Тохсунньу бастыҥ күнтэн саҕалаан, саҥа сүүрээн олоххо киирэн, уһатта сааһыгар диэри оҕолоох ыалларга төлөбүр олохтонно. Тустаах докумуону уонна сайабылыанньаны мин докумуонум киин тутан саҕалаата. Маны таһынан сиһилии киин сигэтигэр эбэтэр миэстэтигэр кэлэн билсиэхтэрин сөп. Ол курдук хат дьахталларга ыйдааҕы төлөбүр бастакы оҕо үс сааһын туолуор диэри үһүс уонна ол кэннэ төрөөбүт оҕолорго 16 сааһыгар диэри ыйдааҕы төлөбүр үс сааһыттан сэттэ сааһыгар диэри уонна аҕыс сааһыттан 17 сааһыгар диэри ыйдааҕы төлөбүр олохтонно. Төлөбүр сэттэ хайысханнан арахсан тустаах докумуону туттарбыттарын кэннэ бигэргэтиллэр. Докумуон 13 үлэ кэннинэн биллэн, төрөппүт анал счетугар түһүөҕэ. Төлөбүр 12 ыйга аныаҕа, бу болдьох кэнниттэн сайабылыанньаны иккистээн бэриллэр. Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн 64 сайаапка киирбит, ол иһигэр 54 киин куорат олохтоохторуттан. Сүрүн докуменнар наада буолаллар, ол курдук төрөппүттэр паспордара, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук, уонна бу дьиэ кэргэн туругун туһунан эмиэ туоһу сурук, ол курдук нууччалыы эттэххэ свидетельство о браке, эбэтэр свидетельство о расторжении брака. Вот ону таһынан билиҥҥи туругунан туох бар доходтарын бу төрөппүттэр үлэлэрин туһунан доходтары орган бэйэтэ межведомственный запроһунан билэн көрөр. Сударственный өҥө порталыгар булгуччулаах медицина страховкатын ол эбэтэр электроннай полиһы оҥотторуохха сөп буолла. Онон полис кумааҕы пластик көрүҥүн илдьэ сылдьар наадата суох. Докумуону телефоҥҥа илдьэ сылдьан көрдөрүөххэ сөп эбэтэр онлайн халыыбынан бырааска суруттарар буоллаххына тус сведениеҥ тута суруллар буолуо. Өскөтүн полиһын номера баар буоллаҕына тута судаарыстыбаннай өҥө порталыгар көстүөҕэ, онтон суох буоллаҕына биир күнүнэн оҥорон ыытыахтара. 96 күнүттэн саҕалаан үрдүк үөрэххэ туттарсын баҕалаахтарга уонна идэҕэ туһаайар үөрэх саҕаланыа. Онно анаммыт факультет кэлин экзамеҥҥа бэлэмниэҕэ. Билигин абитуриеннар лекциялары истэн, үөрэнэн аны сайын үөрэххэ туттарсыахтарын сөп. Анал үөрэҕи истээччи ханнык экзамен талбытыттан көрөн ыытыахтара. Бу курска, бу курска оскуола үөрэнээччилэрэ итиэннэ оскуоланы урукку сылларга бүтэрбиттэр үөрэниэхтэрэ. Баҕалаахтары билигин даҕаны сүүмэрдиилэр. Бес туоҕунан суруйабыт профилинэн техническай, гуманитарный, медико-биологическай, социально-экономическай уонна эбии үөрэхтээһин салаата профиллар диэн бааллар. Онно холобура 2-3 предмети таланнар бээлэригэр бу инники үөрэххэ кирэллэригэр аналлаах предметтерин талан оннор үөрэтэллэр. Ол иннинэ биһиэхэ бу үөрэхпит саҕаланан иннинэ биир нэдиэлэлээх профориентационный занятиялар бараллар. Онно биһи оҕолору тест ыытан, ханнык идэҕэ барыхтарын баҕаралларын сүбэлээн бу туохтарын хайысхаларын талалларыгар сирдээн биэрэбит. Бу чааска сонуммут итинник тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Бүгүн күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мечэрэһиэхэ утары бэлэх ууннун информационный улус бөлөттэригэр хасырдатын хонуннары билэмнээн таһарларгар махтанабыт. Бүгүн биһиги сэрдээтээҕи таһаарыыбытыгар бу сылга үүммүт саҥа сылга биир кэлим босуобуйа туһунан мин докумуоннарым киин исписэлииһэ кэлэн сиһилии дьэ быһаарыаҕа, кэпсиэҕэ. Итиэн отон сэрэдээ күн буоларын курдук юрист сүбэтэ Тихон Дармидонтов бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ 2023 сылга сокуоҥҥа туох саҥа уларыйыылар киирбиттэрин туһунан кэпсиэҕэ. Онон бүгүҥҥү ыалдьыттартан күндү көрөрсөйбүт хас биирдии бэйэлэриттэн бэҕэтигэр туох туһалаах информацияны билиҥ истиҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан маны таһынан биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит, итиэннэ корреспонденнэрбит бэлэмнээн таһаарар араас эйгэҕэ сюжеттара эмиэ бүгүҥҥү биһи биэрибитин киэргэтиэхтэрэ, тупсарыахтара. Онтон күнү доҕоттор сырдатын биллэн турар киһи күнүн былаанныыр, хайдах саҕалыырын, хайа өттүгэр хамсыырын, маны хоттон сулустар сүбэлэрин билигин болҕойон көрүҥ истин диибит, бэйэҕит бэлиэҕитин көтүппэккэ болҕойон хас биирдии бэлиэни исти. Хой, уустуктардаах күн. Эрдэ толкуйдаабыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм. Чугас дьонуҥ өйөбүллэринэн сотору кэминэн үгүс ситиһиилэри дабайыаҥ. Оҕус, күүскүн уоххун уурбут дьыалаҕар табыллыы күүтэр. Эрдэ сатаспатах дьоҥҥун кытта бүгүн уопсай тылы булуоххун сөп. Үлэҕэ үөрэххэ сыһыаннаах малы-салы атыылас. Игирэлэр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы булбаккын. Быстах санааҕа ылларыма, толкуйдаммакка тугу да быһаарымматыҥ ордук. Киэһэ дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол. Араак, сарсыардаттан элбэх түбүгү көрсүөҥ. Бииргэ төрөөбүттэриҥ, төрөппүттэриҥ санааларын иһит, сыыһаны, сымыйаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Күн икки саҥарыгар саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Хахай, бүгүҥҥү күн элбэх түбүктээх буолуоҕа. Былааныҥ барыта халтайга барар чинчилээх. Дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Кыыс, хас да дьылҕа тэҥҥэ ылсыбатыҥ ордук. Суолтата суох кириитикэни истиэҥ, ону чугастык ылыныма. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын. Алтыһарга тоҕоостоох күн. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта алтыһар судургу буолуоҕа, чугас дьоҥҥун тыыл аҥаарыттан өйдүөҥ. Суолталаах ыйытыктарга сөптөөх эппиэти булар кыахтааххын. Скорпион. Күн маҥнайгы аҥарыгар саҥа дьыалаҕа ылыс. Ыарахан да буоллаҕына кыайыаҥ. Эбиэт кэннэ билигин хаҥатарга, саҥаны билэргэ дьулус. Охчут. Сарсыардатын сыыһа-халты туттуоххун сөп, ол эрээри сотору кэминэн эйигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ. Бу дьон өйөбүллэрин ылан үгүһү ситиһиэҥ. Күн иккис аҥарыгар дьыалабыай көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Чубуку, бу күн мөккүөрдэр баар буолуохтара. Киксэриигэ бэринимэ, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Үп-харчы өттүгэр ис санааҕын иһит, барыта лоп курдук буолуоҕа. Күрүлгэн. Элбэх туһаны бэйэҕэр эрэ буолбакка тулалыыр эйгэҕэр эмиэ оҥоруоҥ. Эрдэ кыаллыбатах дьыаланы быһаарыаҥ. Тустаах этии киирдэҕинэ тутатына быһаарыныы ылымматыҥ ордук, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Балыктар. Доҕотторгун кытта бүгүн уопсай тылы булуоҥ суоҕа, үлэҥ түмүгүттэн бэйэҥ астыныаҥ, үгүһү ситиһиэҥ. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар кииримэ. Күнү көрөштөрбүт тэттик сонуннарга билигин салгы болҕойун диэн ыҥырабыт. Кузбасска буолар Азия оҕолоро 11 кыһыҥҥы оонньуулар уоттарын Өлүөнэ очуостарыгар уматар былааннаахтар. Өрөгөйдөөх тэрээһини 91 күнүгэр сахалыы сиэринэн-туомунан ыытыахтара. Бу туһунан СИА суруйар. Ол кэннэ уот Кузбасска тириэрдиллиэҕэ, онно бары муниципальнай тэрилтэлэринэн эстафетаны ааһыаҕа. Ол туһунан Азия оҕолоро оонньуулар кэмитиэттэригэр эттилэр. Тэрийээччилэр Кузбасска уот уматыытын мунньах ыыталлар. Ханаттахха ол оонньууларбыт олунньу хүрбэһис күнүттэн кулун тутар бэһис күнүгэр диэри ыытыллыахтара. Кемеровскай область түөрт куоратыгар Саха сирэ алта көрүҥҥэ кыттынылыаҕа. Онон биһиги оҕолорбутугар ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Онтон социальнай ситимҥэ олус өйдөөх, дьоҕурдаах хубу курдук попугай видеота тарҕанна. Ол курдук попугай киһи саҥатын үтүктэр дьоҕурдаах эрэ буолбатах. Кини хубу курдук киһи оттон араас дьарыгы үөрэттэҕинэ, ону барытын кини ылы ылыныан сөп. Онон дьэ көстөрүн курдук оонньуу кини бу оонньуу дьарык курдук араас сорудахтары өйдөөхтүк төйдөөхтүк уонна дьоһуннаах баайытык оҥорор кыахтаах. Онон дьэ өскөтүн эһиги дьиэҕитигэр попугайдаах буоллаххытына, хубу курдук кинини араастаан дьарыктыаххытын, үтүгүннэриэххитин сөп. Аһата-аһата хытыман дьарыктаан курдугуттан дьоҕурдаах кыыл буолан биэрэр. Дистанционный түөкүттэр албастарыгар киирэн биэрии ахсаанын амтаабат. Ис дьыала министерствотын пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохтору уопсай балтараа миллион сууммалаах харчыны түөкүттэргэ ууран биэрбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар, оттон бу маннык түөкүттэр албастарыгар киирэн биэрбиккитигэр баҕарабыт. Болҕомтолоох буолун, онтон оҕолор сиэттэр, төрөппүттэргитигэр, эбээлэргитигэр, эһэлэргитигэр эмиэ бэйэҕит көрүүлэргитин албастаргытын, ньымаларгытын этиэххитин, сүбэлиэххитин сөп буолар. Биһи манан тэттик хонуннарбытын түмүктүүбүт, салгыы оттон биһигинниин эмиэ бииргэ буолаарыҥ, оннуттан хас биирдии киһиэхэ туһалаах, наадалаах сүбэлэри иһитиннэриилэри биир бастакыннан кэпсии иһитиннэрэ турабыт. Өссө төгүл сэргэхтик уһуктабыт, кылгас реклама. Хас биирдии күнү үөрэ-көтө, астына дуоһуйа биһиги көрсүөххэ, оттон киһи күнүн таһаарылаахтык саҕалыырыгар биллэн турар кини сөптөөхтүк утуйара буолар. Биһиги бу утуйарбытыгар оттон сис, уопсайынан киһи туруга, онуттан ааспыт сюжекка биһиги бу утуйарга аналлаах матрас туһунан кэпсээбит буоллахпытына, билигин аны эмиэ биир сүрүн наадалаах тэрилбит сыттык туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Түҥҥү түлбүт, утуйуубут, уубутун ханыыбыт сыттыктан быһаччы тутулуктаах сыттыгы ааһан иһэн талбаккын, бэйэтэ уустуктардаах буолар. Үчүгэй сыттык киһиэхэ сөп түбэһэр, табыгастаах киһи сыттаҕына былчыҥа босхо баран сынньаныахтаах. Күн доҕоттор, маҕаһыыҥҥа кэллэххинэ сыттык арааһа барыта баар. Киһи буккуллар. Анатомическай уонна ортопедическай сыттыктар туох уратылаахтарый? Ортопедическийбыт буһаджар, анатомическийбыт буһаджар сеп. Кини буллааны көннөрү сыттык, эһиги өскө бу маннык түүлээх сыттыкка утуйаргытын хөбүлүүр үөрэммит буоллаххына бу манныгы ыларгыт ордук. Хас биирдии дьиэҕэ баар иһэ кус түүлээх сыттык дии. Онтон буллаҕына ортопедическийбыт бу кэллэ. Кини ыархан ыйааһыннаах уонна сүнньүгүт ыалдьар буоллаҕына бу манныкка утуйар ордук. Кини с эффектом памяти диэн бу аатырбыт туохтаах үчүгэй баҕайы туохтааҕый? Саамай сөп үчүгэй бары хөбүлүүр хайҕыыр аналлаах. Онтон өссө бу маннык кыттыкпыт өскөтүн эһиги түүн тиэтэр буоллаххытына гель-лаах буолар бу гель хайыырый саамай сөп тымнытар сөрүүкэтэр эһиги ытаргытын. Онтон бу ыттыкпыт биһиэхэ көмөлөһөр эн хайдах ытаргынан эн хайдах ытаргынан буолбатах эн хайдах ытыахтааххын бу ыттык ыйан кэрдэн биэрэр аналлаах. Быраабыла быһыытынан киһи суорҕанын уонна сыттыгын аччаабыта 2 сыл буола-буола уларытыахтаах чэпчэки сыаналаах сыттык сулууспалыыра биллэн турар кыра. Онтон ортопедическай сыттык 10 сылы сулууспалыырын мэктиэлииллэр эрээри, исписэлиистэр сүбэлииллэринэн 4 сыл илдьэ сылдьар быдан ордук. Баҕар маркетологтар этэллэрэ буолуо эрээри форматын сүтэрдэҕинэ быраҕын. Саамай үчүгэй истээх сыттыктарынан түү уонна бөрүө буолар. Кини сымнаҕаһын иһин үгүстэр сөбүлүүллэр, этикеткатыгар төһө бырыһыан түүлээҕин көрөн талар ордук. Түүтэ бүрүөттээҕэр элбэх буоллаҕына сымнаҕас буолар, аҕыйах буоллаҕына кытаанах. Бу сыттык мөкү өттө быылы сөбүлүүр уонна клещтаныан сөп. Итиэннэ аллергиялыыр дьон туттунара ордук. Сулууспалыыр кэмэ 1-2 сыл. Онтон бамбук истээх сыттык бастыҥнар истэригэр киирэр. Састаабыгар анал волокналара бактерияны муспат уонна ыйааһына чэпчэки буолар. Өссө биир уратыта диэн экологическай уонна уһун үйэлээх. Үсүһүнэн, бараан уонна бөрбүлүүт түүлээх сыттык дьон сэҥээриитин ылар. Бу сыттык киһи этин тыыннарарын иһин хайҕыыллар эрээри, мөкү өттө баһыйар. Холобур диэн эттэххэ, клещ уонна быыл мустарын сөбүлүүр. Аны туран, маннык истээх сыттыгы сууйуо суохтааххын. Онтон хлопок истээх сыттык аллергиялаах дьоҥҥо үчүгэй, салгыны эмиэ туох да харгыһа суох киллэрэр-таһаарар эрээри, түргэнник форматын сүтэрэр, киһи сүнньүгэр охсуулаах уонна кылгас кэм туттуллар. Латекс диэн истээх ортопедическай да, анатомическай да сытыктарга туттуллар. Кытаанах буолан киһи сүнньүн күүскэ тутар. Натуральный уонна искусственный диэн улахан уратыта суох. Иккиэн гипоаллергеннай буолаллар. Сыттык киһин ити курдук таллыбыт, бэйэҕитигэр сөптөөҕү уонна хайаан даҕаны салоҥҥа кэлэн күндү оттор сытан көрүөхтээххит. Хас биирдии киһи утуйарыгар химиир ойоҕоско эргийэр, онон ыһыттыкпыт бу курдук булуохтаах. Наһаа күүскэ маннык өндөйбөт, наһаа аллара түһүү ухтаах. Холобур бу ыһыттык мин хандыбар оруобуна сөп түбэһэр. Экспертэр этэллэринэн сыттыгы кэмигэр сууйуохтааххыт, сууйаргытыгар этикеткатынан сирдэтин, киһи хараҕар көстүбэт элбэх бактерия үгүстэргэ баар. Уонна саҥа сыттык өр сулууспалыырын туһугар инчэҕэй баттахтаах сытымаҥ манна эбии салгылатар үчүгэй. Сыттык таларгытыгар саамай сүрүнэ гипоаллергеннай уонна киһи этин тыыннарар буолуохтаах, онтон сымнаҕас биитэр кытаанах сыттыгы киһи бэйэтин баҕатынан талар. Дьулус Иванов, Харысхан Бурнашов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук сыттык туһалааҕын наадалааҕын туһунан биллибит. Оттон хорох дьон сыттыга хуох эмиэ утуйаллар. Холобура мин ким эрэ хымнаҕаска, ким эрэ сыттыга хуох эмиэ утуйабын диэбит курдук. Те Япония омуктара эмиэ олох сыттыга хуох эмиэ утуйаллар эбит. Отун муостаҕа хинаталар кытаанахха. Аха, онон дьэ. Онон киһи сиинэ араас болор, онон биллэн турар бэйэҕитигэр бу сүбэттэн тускутугар туһаныҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Билигин буоллар Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах илиниэтигэр Эрчим диэн ааттаах хаалыктаах хаамааччылар түмсүүлэрэ сэттэ сыллааҕыта тэриллэн күн бүгүн нэһилиэк дьонун чөл олоххо уһуйар. Кинилэр кытта көрсөн биир тилэхпит кэпсэттэ уонна сюжет гынан бүгүн биэриибитигэр таһаарар хаалыктаах хаамыы туһунан кэлэр сюжеттан билсиэҕиҥ. Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах олохтоохторо кырыа кыһын аам-даам тымныытын аахсыбакка, бүгүн сарсыарда эмиэ бөһүөлэк уһун суолларын бата сатыы айаннарыгар туруннулар. Эрчим түмсүү кыттыылаахтара 2015 сыллаахха мустаннар, нэһилиэккэ хаалыктаах хаамыыны тэрийэн күн бүгүҥҥэ диэри чөл олоҕу өрө тута сылдьаллар. Билигин бөлөххө уопсайа 32 киһи баар. Бүтүн сири аймаабыт хамсык кэмиттэн бу хамсааһын тэтимэ күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Биһи уопсайынан бу туох ыарыы кэмигэр биһиэхэ улаханнык көмөлөстө дии саныыбыт, хаалыктаах хаамыы. Онно биһиэ Надежда Афанасьевна Михайлова диэн физкультура учуутала халайааччылаах этибит. Кини дьолуох биһини бириэмэннэ көрөн барта хаамтаран, били үөрэхтээх болун үчүгэй бары хаамар этибит. Хомойуох иһин былырыын бу февраль ыйга олохтон туораабыта кини. Онтон ылататын хайдыра бастаан олох умуллан иһэммит тэһин күһүҥҥэттэн хагалыахха наада диэммит. Бу эмиэ саҕалаан иһэбит. Көрсө түстэххитинэ хас чаас хаамаҕытый? Биһи буллааны үксүн буллааны били үлэлии деген олорор буоламмыт били арааһынай туохтаах буоллахпыт. Бириэмэлээх ол иһин Биирдиилээн игин үлэ күнүгэр уопсайынан ким хайда иккилии, үстүү буолан бэйэтэ манна хаамар аһа. Үксүн буолла өрөбүлгэ бары дьэ свободный күммүтүгэр бары ырааҕынан чэ аҕыстыы сэттэлии километр хаамабыт. Хаамар суоллара уһун, сылдьар ыллыктара киэҥ. Өлүөнэ эбэ уҥуоргу кытылыгар баар Буотама үрэх төрдүн сыыйан, аатырар тукулааннар чыпчаалларын дабайан, бэл диэтэр Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ ырааҕынан сылдьаллар. Хамсана сылдьар киһи өтөр тоҥмот уонна доруобуйата бөҕөргүүр диэн бэлиэтииллэр. Саамай ытык аҕам саастаах кыттааччы Вера Ивановна Алексеева быйыл 77 хаарын уулларда. Пааркаттан чугас олорор буолан, күн аайы эрчимнэри кытта тэҥҥэ хаамсар. Дьиҥинэн хаампытын ыраатта таах хаамынан. Урут 13 сылга таах хаамынан дьарыктанар этим. Урукку учууталлары учууталлары кытта Анна Ивановна Ин диэн наһаа хаамар учууталлар бааллар этэ. Кырдьаҕас дьоннор олору кытта хаамар этим. Онтон 13 сылтан маннык тайах атыланар үһү маннык тайаҕы бу оҕолорум ылан биэрбиттэр онтон тахтаамын куруук хааман бу онтон дьэ бу эрчимнэр тэриллэннэр эрчимнэри кытта тэрийсэн манныкта тэрийэн тэриним диэннэргэ олох үчүгэй баатык онно кэлэн сыстаммын бу кинилэртэн арахпаххабын куруутун хаамабын только кинилэр курдук ырааһынан үөхүн мин атаҕым бу аҥар атаҕым аанньыллээбэт ол иһин да буоллар манна кылгас сиргэ сылдьалларыгар куруук сылдьабын бу кыргыттар аллахха активнайдар туох баары барытын оҥороллор бырааһынньыктары да улахан былааһынньыктары да көтүппэттэр оннук бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн иҥиннэн тыаҕа елка турар аһаҥҥа даҕаны сайыһаммыт тахсыһаччыбын айып онно тахсаммын елка турар саныыннан онон кыдьык даҕаны пандемияҕа эмиэ кыдьык ылбатах диэбиккэ дылы ылларбаттым ээ диэх онон онон бу хаамар саргыҥҥа сылдьар үчүгэй эбит туох баар сааһырбыт дьоннору онно бу сааһыран эрэр дьоннор бука бары манна хаамыыны обязательно таах хаамыахха да эмиэ наада эбит. Хаалыктаах хаамыы айана салҕанар. Хата дьолго биһиги устар бөлөхпүт көрсө түһэн, сиһилии билсэн, кэпсэтэн, саҥа күн көрөөччүлэригэр Эрчим түмсүү туһунан сырдаттыбыт. Булгунньахтаах олохтоохторо бу курдук өрүү инники күөҥҥэ буоллуннар, арылыйар аартыктара өрүү аһаҕас буоллун диэн алгыс тыллаах хаалыктаах хаамааччылары атаара хааллыбыт. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Булгунньахтаах. Халыктаах хамынан дьарыктанар булгунньахтаах дьону өрһәргитигэр өстөтө үлэҕэрдэ буоллун, кинилэр тустарынан бүгүн биэрибитигэр күндү көрөөччүлэр бидэһиги истэн билэн аастыгыт. Биллэн турартан бүгүҥҥү бэлиэтигэр биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара, олортон биирдэстэрэ биһи студиябытыгар бэлиэр кэлэн киирэн олордо. Биир кэлим босуобуйа туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Ол курдук 2023 сылга уоһэтилэригэр диэри астаах оҕолоох ыаллар уонна хат дьахталлар биир кэлим босуобуйа ылаллар ахсын үрбэҕсис күнүттэн сайыбылыынньалары ылан саҕалаабыттар. Дьэ бу туох пособие ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиир. Мин документарын ким сүрүн специалиһа Александр Терентьев. Александр үтүһэ сырданын оттон үгүс дьон мунаарар түгэннэр эмиэ бар дии. Бу холобура пособие дуу, эбэтэр хайдах туу диэн оттон бу хас даҕаны бу пособиены биир кэлим тутан дьоҥҥо бу чэпчэки судургу буоллун диэн хуп маны сүбэти быһааран биэриэххэ. Үтүө сырдын күндү көрөөччүлэр. Бу биһиги киммитигэр бу сыл тохсунньу ыйын 9 күнүттэн бу биир кэлим пособияҕа, ол эбэтэр биир кэлим оҕоҕо ыйдааҕы төлөбүргэ докуменнары ылан саҕалаатыбыт. Ол курдугуттан бу биир кэлим төлөбүр тугуй диэн боппуруоска эппиттиир буоллахха, бу биир кэлим төлөбүр урукку кэминээҕи 6 ыйдааҕы төлөбүрү барытын биир төлөбүргэ холбоото. Ол курдук онно киирсэр бу оҕолноору сылдьар дьахталларга ыйдааҕы төлөбүр. Төрүөҕүттэн үс сааһыгар дылы бастакы оҕоҕо ыйдааҕы төлөбүр, норуокка биллэринэн путинское пособие диэн. Уонна үһүс оҕо уонна үһүстэн салгыы төрөөбүт оҕо үс сааһыгар дылы төлөнөр ыйдааҕы төлөбүр, норуокка биллэринэн осиновское пособие диэн. Оны таһынан төрүөҕүттэн 16 сааһыгар дылы ыйдааҕы оҕоҕо төлөбүр, нууччалыы этэр буоллахха пособие для малоимущих диэн. Ону таһынан буллаҕына урукку кэмҥэ үс сааһыттан 7 сааһыгар дылы оҕоҕо диэн ыйдааҕы төлөбүр баар этэ. Ол төлөбүр кииристэ. Уонна 8 сааһыттан 17 сааһыгар дылы оҕоҕо диэн ыйдааҕы төлөбүр эмиэ бу манна киирсэн биэрдэ. Дьэ 5-6 пособие тэҥҥэ төмүллүбүт эбит. 6 төлөбүр тэҥ биир кэлим төлөбүргэ кубулуйда. Биир хайаапканан бу холобура хастаҕыны куобаай биирдэ. Тон оннук бу төрүөҕүттэн 17 сааһыгар дылы оҕоҕо бу биир хайабыланньанан бу төлөбүрү оҥоруохха. Кини ылар кыахтанар. Ылар кыахтанар. Оттон манна документ туттарытыгар эмиэ оттон хайдабыт олор элбэх пособиеларга киһи Ирдэбилин кырдык билсиһиннэр буллахха бу төлөбүр өскөтүн дьиэ кэргэн ыйдааҕы дохода прожиточный минимумтан кыра буоллаҕына ананар. Ол курдук билиҥҥи 23 сыллааҕы туругунан прожиточный минимуммут суммата 1,2 көйгө тэҥнэһэр. Өскөтүн дьиэ кэргэн эбэтэр бу оҕолноору дьахтар дохода ыйга интен кыра суммата хар буллаҕына бу төлөбүрү ылыахтарын сөп. Тоох документ ирдэнэр эбит буоллахха сүрүн документтар ол курдук төрөппүттэр паспордара, бу оҕолноору дьахтар эбэтэр паспора, дьиэ кэргэн туругун туһунан туһу сурук, ол курдук бу дьиэ кэргэн буолбутун туһунан свидетельство, эбэтэр дьиэ кэргэн арахсыбытын туһунан свидетельство. Оны таһынан оҕолор төрөөбүтүн туһунан туһу суруктара. Уонна бу ханнык счетка ылыахтарын баҕаралына ол счет реквизиттара. Вот оны таһынан бу орган бэйэтэ доходтары запростаалар, межведомственный запроһунан. Ол эрээри өскөтүн төрөппүттэр ханнык эрэ силовой структураҕа үлэлиир эбит буоллахтарына, МВД-га дуу, УФСИН дуу, ФСБ дуу, оччоҕуна бу заявление бэриллиэн иннинэ биир ыйтан антах 12 ыйдааҕы доходтарын предоставлять биһиэхэ аҕалан биэриэхтэрин көрдөрүөхтэрин наада. Оннотон билингиннен холобура төһөлбөх хайаапка киирдэни? Бастакы бастакы күн туругунан даҕатан этиэххэ наада бу олус диэн маннык киһи наадыйар эбит, дьоннор наадыйаллар эбит. Ол курдук бастакы күн туругунан бэһинтэн тахса кэриҥэ заявление киирэн хатар. Оннотон хаҥа жыл бүтүүтэ. Хаҥа жыл бүтүүтэ. Онтон механыхпар биһиги көрөөччүлэрбит, биһиги заявителлэрбит кэлэн заявлениета биэрин, биһиги аамыт өрүүһаҕас консультациялаһан ыйталаһа. Эрдил аһдьыбыт төрөппүттэр мана хат биэрэллэрэ наада дуу? Уонна дьиэттэн олорон документтары биэри хап икки. Бу түгэҥҥэ икки маннык вариант бар талыыга холбура. Өскөтүн бу саҥа дьыл иннинэ ити киирсибит төлөбүрдэртэн ханныгатын эбитэ ылаһыдьар эбит буоллаҕына, кини ол условиянан хаалларын сөп төлөбүрүн. Сөбүлэһэр буоллаҕына. Сөбүлэһэр буоллаҕына. Онтон холобура өскөтүн бу саҥа төлөбүр условиятынан көрүн баҕарар буоллаҕына, кэлэн саҥаттан заявление биэрэр наада. Онно манна тоһоҕолоон тиэхпин баҕарабын, ити үстэриттэн хэттэтэ лаһастаах оҕолорго төлөбүр быһыытынан условията тэҥ, ол курдук право нулевого дохода көрүллэр уонна бу хамсаабат байдул ахсаана эмиэ ааҕыллар онно. Дьиэттэн олорон биэри көһөп. Госуслуга. Дьиэттэн олорон госуслуга диэн порталынан биэри көһөп. Онно то сүрүн сирэйгэ барыта актуальныйга сылдьар. Ыйылла сылдьар. Хөп Александр махтанабыт. Бүгүн күнөттөн сиһили кэпсээбиккэр даппыккар, онуттан эйгини хирдэн үлэһиттерге ситиһилээх үлэни баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, рекламаҕа тохтобул. Олохтоох бириэмэ хасырдыһаттан арчас, хәридетәҕэ хаҥа күн биэрини күндү көрөөччүлэрбит саҕалгыы даҕаны арахсыбакка көрүҥ истиҥден ыҥырабыт. Биһиги WhatsApp нөмербит үлэлиир 894 279 22 62 нөмерге, оннотон 91 күнү бүгүн аан дойду үрдүнэн тон махтанар күн диэтибит. Онуохоттон биһиги хас үүммүт бу хатыламмат хасыр даҕа үүммүт үтүө күҥҥэ оннотон алтыһы дьар дьоммутугар атаспытыгар курутун даҕаны махталлаах уонна эйэҕэ сыһыннаах болуққа. Хасырдатын киһи уһуктан баран биллэн турар хараҕын арыйан буор тутуру брандыйдуга этэ тыгына саҥарыҥ эрэ олороргар хараҕын арыйан уһуктаргар махтаныахтаах онуттан махтанан уһугуннахха биллэн турар күн оннук олус диэн үчүгэйдик ааһыаҕа. Биһиэхэ илдьиттэр бааллар, ону биир аҕардынааҕан тирдиэххин баарабын. Таатта байҕатыгар убастабыла учууталбын Андросов Владимир Семеновиһи 75 сааһын туолбутунан аҕардарыахпын баҕарабын диэн хуруйбуттар. Баҕарабыт доруобуйаны үлэҕэр үрдүктэн ситиһилэри махтал эҕэрдэни кытта 1977 сыллаах орто оскуоланы бүтэрбит кылааһын оҕолоро эйигин ытыктыыр Андросов Владимир Семеновиһи 75 сааскан туолбуккунан истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Аха, уонна күндү балтыбытын саха кыыһа Нюрбинаҕа төрөөбүт күннэн эҕэрдэ дииллэр. Киниэхэ саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри Дичковскайдар Дьокуускайтан, Чурапчыттан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Итиэннэ бүгүн эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сэрэдэ күн саҥа сылга доруобуйаҕа туһааннаах биэрии. Медико-социальная реабилитация уонна профессиональная реабилитация туһунан бүгүн кэпсэтиэхтэрэ. Саҥа сылга доруобуйаны тупсарарга сыал, оҕо доруобуйата биһиги омукпут кэскилэ буолай буолар нейрологопедия дьарыктара, сколиоһу көннөрөр ньыма, плоскостопияны хайдах көннөрүөххэ сөбүй уонна медитация доруобуйаны тупсарар диэн бу үгүс темалаан тураннар бүгүн эйгэ биэриигэ аһаҕас эпиргэ көрөрүҥ, кэпсэтиэ кыттыһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Өссө биир эҕэрдэнааҕан тиэрдиэххэ, күндү дьоммутун бэтэрээн учууталлары Баайаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторун Потаповара Розалина Ивановнаны, хетту хетте сааһын, Уонна бу Андросов Владимир Хемени 75 сааһын туолбутунан эмиэ истиҥник эҕэрдэлээбиттэр. Саха сирин араас улуустарыттан, Сочиттан, Грузияттан, Арменияттан, Кипртан эһиэхэ күндү дьонноргор эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин салгыы биһиги тыл информационный улус биэрэбит. Хонуннары көрүөххэ истиэххэ, ол кэнниттэн студияҕа ылдьыппытын көрсүөхпүт. Бүгүн отто этэбит, заповедниктар, ол эбэтэр эркээ сирдэр күннэрэ бэлиэтинэр. Булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстар сирдэр департаменттан ылдьыппыт кэлэн биһиэхэ кэпсиэҕэ эпсиэҕэ билигин хонуннарга тохтобул. Сонун салгыыбын. Тохсунньу ый 12 күнүттэн 16-ка диэри республика үгүс улуустарыгар 6-15 градус тымныы буолар чинчилээх. Ол курдук тымныы күннэр хотугулуу арҕааттан киин оройуоттарга көһүөҕэ, илин эҥэр Бүлүү бөлөх уонна киин улуустарга халлаан бүөһүнүстэн бүөһүн тиийэ тымныйа. Хоту улуустарга 6-тан 6-15-ке диэри тымныйар диэн сабаҕалыыллар. Малые исторические города России проекттар конкурстары 2010 сылтан ыытыллар. Дойдубут араас муннуктарыттан конкурска сайаапка быһыытынан проекттар киирэллэр. Даҕатан эттэххэ, Бүлүү куоратыгар бу конкурс чэрчитинэн Бүлүү парк проект хаһыс да сылын олохтоохтору, ыалдьыттары үөрдэ турар. Бүлүү куората быйыл эмиэ кыттыаҕа. Ол курдук Бүлүү өрүс кытылын устун набережный участокка тупсарыы үлэтин ыытыа. Манна эбэн эттэххэ, проекттары анал хамыыһыйа уонна куорат олохтоохторо таллылар. Бу программа кииристэхпитинэ Бүлүү эбэбит кытыла биэрэгэ набережный бу площадь оҥоһуллуохтаах диэн манна хамы киһи сэргээн астынара диэн куорат олохтоохторо көхтөөхтүк кытталларыттан бу күүстээх пай архитектурнай бюро эрчимнээх пагай специалисттар кэлэннэр хас биир олохтооҕу көрсөннөр киннер ханааларын истэннэр учуоттааннар бу этэҥҥэ набережный хайдах дьүһүннээх хайдах стилистикалаах буоларын быһаарар сыалтан өссө даҕаны билигин бириэмэ баар, онуттан олохтоохтор өссө да кыттыһаннар хас биир киһи бэйэтин ханаатын этинэн кылаатын киллэрэ диэн мин эрэнэбин. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ ааспыт сыл түмүгүнэн тыа сиригэр бастыҥ культура тэрилтэтэ күрэх кыайыылааҕынан буолла. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр күн бүгүн 30 үлэһит, ол иһигэр 16 специалист үлэлииллэр. Тэрилтэ сыллата сонун бырайыактары олоххо киллэрэр, араас тэрээһиннэри ыытан көрөөччүтүн ахсаанын үксэтэр, тэрилтэ материально-техническэй базатын саҥардыыга күүскэ ылсан үлэлэһэр. Ол курдук ааспыт 2022 сыл түмүгүнэн норуот айымньытын дьиэтэ 145 тэрээһин ыытан, уопсайа 36 тыһыынча көрөөччүнү хаппыт, маны тэҥэ тэрилтэ сылын аайы араас граннарга ситиһиилээхтик кыттар. Бу 22 сылга биһи туохпут көрдөрүүбүт үчүгэй этэ. Формированиебытыгар да дьон элбэх дьыбыта тэрийэр мероприятиелэрбит тэлбээбиттэрэ, киллэрэ хаччыбыт тэлбээбитэ. Ол курдук бу 5 сыл иһигэр үс нас проект культура үһүйдүбүт. Онон разборнай ыһыллар хомуллар сыана ыллыбыт таһаджааҥҥы. Ону таһынан бу залбытын ремоннаатыбыт 13 миллионҥа. Ону таһынан автоклуб бу сүрбэкке ыһылгаллыбыт. Саха киһитэ орто дойдуга итэҕэллээх, эрэллээх буоллаҕына күүһүгэр күүс сэниэтигэр сэниэ эбинэн инники олоҕор киэҥ көрүүлээх буолара саарбахтаммат. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр баар итэҕэл балаҕана олохтоохторго анаан үлэлиир. Манна ыраастаныан баҕалаахтары саха сиэрин-туомун үөрэтиигэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Майа олохтооҕо алгысчыт Зиновий Иванович Игнатьев алгыс сиэрин-туомун ыытар. Өбүгэлэрбититтэн кэлбит биир сүдү малбыт дэйбиир буолар. Билигин хас биирдии саха ыалыгар баар. Куһаҕан тыыны ыраастыыр арчылыыр суолталааҕын билэбит. Маныаха бу дэйбиири таах ыйаан кэбиспэккэ туттар суолталааҕын өйдүөххэ наада диир Зиновий Иванович. Солбуһа сылдьан үлэлиир үлэлээхтэргэ этиэхпин баҕарабын, маны хайаан да туһанын диэммин, холобура продавецтары итэтэбин, кинилэр биир олоппоско, заправка олорооччулар, чэһитини дьуһурстубаҕа олорооччулар, холобура биир олоппостоохтор дии, онно кэлэннэр олороллор, мин буоллаҕына дьэ сиһим ыалдьар, бүөрүм ыалдьар, уонна олорон дьуһурстубалаан бараммын барабын, хасыҥҥытын холбуһар киһим кэлэн, ол мин миэстэбэр олорор, уонна ол олорон баран дьэ мин бу сиһим ыалдьарын, бүөрүм ыалдьарын хомуйан ылар диэбиккэ дылы хомуйан ылар. Бу бүгүн напарнигым барбыт сирин миэстэтин ыраастаан, хотон бараммын дьэ онно олоруохпун наада. Бу чааска сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бүгүн 91 күнэ күнү доҕоттор, эпипит курдукта бүгүн заповедниктар күннэр. Аха, өссө төгүл үтүө сарсыарданнан, оттон 91 күнэ бу аан бастакытын 1917 сыллаахха Арассыыйаҕа бастакы заповеднигы арыйбыттар, ол онтон ылата бу күн төрүттэнэн ыытыллар буолбута. Бүгүн биһиэхэ булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстанар сирдэр департаменын салайааччытын солбуйааччы Алексей Еремеевич Чемезов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө буоллун. Бүгүн оттон бу эркээйи сирдэр, ураты харыстанар сирдэр харыстыыр күн. Бу күн оттон биллэн турар эһиэхэ эмиэ үлэҕитигэр бэлиэ түгэн буолара буолуо уонна дойду үрдүнэн Бырасыйаҕа буоллун, уопсайынан биир республикабытыгар маннык сирдэр ити араас туох арахсаллар федеральный, региональный гин диэн ди. Бу туһунан кэпсээн ипсэн хаҕалырым буолар. Төкүннэн өссө төгүл. Ото бу күн ити кырдьык эппикки курдук көннөрүм этэ 1997 сыллаахха бу күнү бигэргэппиттэрэ бэлитиргэ диэн. Уонна туоҕа День заповедников и национальных парков диэн этэ. Ол буллаҕына федеральнай опытлар тустарынан, но биһиги бу күҥҥэ сибээстээммит атын ураты харыстанар сирдэри эмиэ бэлиэтиибит. Онтон историятыттан ылан буллахха ити кырдьык эппики курдук 1917 сыллаахха бастакы Баргузинскай заповедник тэриллибитэ Бурятия республикатыгар Байкал ыксатыгар Байкал күөл ыксатыгар. Ол онно буоллаҕына сүрүн туох харыстанар объегынан Баргузинскай киис этэ. Киис ахсаана аҕыйаан Россия үрдүнэн ити боппуруоһу туруораннар ураты харыстанар сиргэ ылан ахсаанын туоҕугар урукку харыстыырга урукку чөлүгэр түһэрэргэ диэн үлэ ыытыллыбыта. Онтон ол бастакы заповедник кини ити буолар. Россия үрдүнэн хаамай бастакы. Ол кэнниттэн дьаатын заповедниктар уже көрүллэннэр эмиэ тэриллэн киирэн барбыттара. Онтон биһи республикабытын буллахпытына биһиэхэ ураты харыстанар сирдэр бу 62 сыллаахтан эрэ хаҕаламмыттар этэлиллиилэрэ. Ито буллаҕына 94 сыллаахха диэри бары хуа икки эрэ бырыһыан ылаллар этэ иэннэрэ республика территориятыттан. Олор истэригэр буллаҕына ити Усленский заповедник, Алекминский заповедник, Алекма улууһугар, Усленскайын буллаҕына Булуҥ улууһугар уонна икки заказник Джороно диэн Хаҥаласка уонна Харыйалаах диэн Горнай улууһугар тэриллэннэр үлэлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн 94 сыллаахха күүстээх хамсааһын бу ураты харыстанар сирдэр хайдыыларыгар Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит уурааҕынан саҕаламмыта. Онно ити уураах тахсыбытын кэннэ Ирбэт тоҥу чинчийэр институт сүрүн үлэһиттэрэ, учуонайдара Никита Григорьевич Соломонов, Николай Иванович Гермогенов курдук учуонайдар саҕалааһыннарынан научнай чинчийэр үлэ ыытаннар 2000 сылга диэри ураты харыстанар хайдыыларын схемаларын оҥорбуттара. Ол схемаларынан дьэ үлэ хаҕаламмыта. Ол кэнниттэн бастакы Хаҥалас улууһугар Өлүөнэ турук хайалара национальная парка диэн бастаан тэриллибитэ. Онтон буоллаҕына Горнайга Сиинэ парката, Усть-Вилюйскай диэн Кэбээйигэ, Халымаҕа Халыма диэн Орто Халымаҕа уонна бу кэнники 2000 сыллар кэннилэриттэн 2007 сыллаахха Саха сирин тыыннаах алмаастара диэн Мирнэй улууһугар тэриллибиттэр. То уонна ону таһынан элбэх эркээйи сирдэр нууччалыыта ресурсные резерваты диэн олор эмиэ тэриллэн үлэлии олороллор. Бу сүрүн биһиги туохпут буолар республика үрдүнэн. Экология национальный проект бар. Ол иитин эмиэ үгүс үлэлии ыытыллаллар. Ол туһунан кыратык кэпсээтэргин. Бу проект эмиэ чэрчитинэн элбэх үлэ ыытылынна. Манна олоҕуран түөрт федеральнай ураты харыстанар тэрилиннэ. Олор истэригэр ити биһиги Национальный парка Өлүөнэ очуостара диэн. Ити урукку өттүгэр буллаҕына кини природный парка диэн этэ, региональный статустаах. Онтукпут буллаҕына үлэ ыытаммыт федеральный статус ылбыта 19 сыллаахха. Ону таһынан буллаҕына Булун улууһугар Новосибирские острова диэн эмиэ хамсыыр харамай кыһыл кинигэ киирбит үүнээйилэри көтөрү-сүүрэри харыстыырга эмиэ ити Новосибирскай островтар тула уонна остров бэйэтэ эмиэ ураты харыстанар ирдэр статустарын ылбыта. Ото бу Саха сиригэр ити Кыталык национальнай паркта буоллун, ити хаамай биллэр заповедниктар индустарынан кэпсээтэххэ хада үлэ-хамнас хаамыыта. Ото Кыталык национальнай парка эмиэ ити национальный проект иһинэн үлэ ыытыллан тэриллибитэ. 2019 сыллаах. Итиннэ сүрүннээн биһиги харыстыыр көрүҥмүт бу кыталык буолар. Бу көрүҥ аан дойду кыһыл кинигэтигэр киирбитэ. Кинилэр ахсааннара урукку ааҕыыларынан, учуонайдар ааҕыыларынан 95 ити 90 сылларга 300 эрэ штука этэ. Кинилэр примерно ааҕыларынан. Онтон бу кэнники ураты харыстанар сирдэргэ киллэрэн элбэх үлэни ыытан ити Кытай уонна Россия бииргэ үлэлээн ити проегы хамсатан билиҥҥи туругунан 4000 ахсааҥҥа тиийдэ. Онно тиийдэ. Алексей махтанабыт. Бүгүн кэлэттэн бу сиһили биһи республикабытыгар бу маннык ураты харысына сирдэр бааллар диэн этэн биллэрэн онут картык историятын быһатардан кэпсээбиккэр онуттан киин хэрэйдээн бу департамент үлэһиттэригэр барыларга ситиһилээх үлэни иннигилээх үлэни баҕарабыт махтал. Махтанабыт, онутун махтанабыт диэн баран тута биһиги то эппиппит. Бүгүн махтал күнэ диэтибит, онон элбэхтэ махтана сылдьыахха наада. Онон сиэттерин билигин Дьокуускай куорат олохтоохторо баҕар эйиэхэ эмиэ махтал тылын тиэрдиэхтэрэ опрос көрүөххэ. Махтанабын диэн аптаах тыл тугу баҕар кыайар сөҕүмэр күүстээх. Бүтүн аан дойду үрдүнэн тохсунньу 11 күнүгэр махтал күнүн бэлиэтииллэр. Оттон биһиги чугас дьоммутугар төһө махтанабытый? Бу туһунан олохтоохтортон билсиэхпит. Махтанабын диэн тылы төһө туттааччыгыный? Ой, мин наар туттабын. Хас хасырдаайы махтанабын диэммин. Специально таххан таһдьа махтанабын. Хасырдаайы тутуйан турат. Махтал тылы баҕас этэбин диэх. Махтанан. Оттон тугу эрэ үчүгэй оҥордохторуна Мин туттар ол. О, хардыымай. Оттон тугу эмит оҥордохторуна сразу махтанааччыбын. Эбэһээт. Чөһүйбэччэ тэҥин туттарым булуо. Туттааччыбын. Хасыдатта. Бары мен этэҥҥэ олорорум иһин. Бардыга. Аты күн аайы туттар булаппыччы. Барытыгар махтанабыт. Хасыарда күнү көрдөхпүнэ, хасыарда турдахпына, барытыгар киһи махтаныхтаах буллаа дии. Уу, элбэхтэ буллаа дии. Киһиэхэ утары оҥоһуллубут быһыыга-майгыга оттон киһи махтаныахтаах буллаа дии. Үтүө дьыаланы оҥордоххуна махтаналлар холобура да. Мамабар, паапабар, эһээбэр, эбээбэр, аймахтарбар махтанабын. Чугас дьоммор уонна оҕолорбор, Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар, Томтор бөһүөлэгэр бу махтал күнүнэн барыгытыгар махтал, бары бааргытыгар, бары иллээх-эйэлээх буолуоххайын. Дьэ махтанабын, махтанабын. Күндү дьоммор, ыраах Орто Халыма олорор дьоммор, коллегаларбар итии, истиҥ эҕэрдэ. Барыгытыгар махтанабын, эһиги бааргыт наһаа үчүгэй. Оҕолорбор махтанабын, сиэннэрбэр, чугас дьүөгэлэрбэр, куоракка кэлэн чугас дьүөгэлэрбэр сылдьабын. Махтанабын ээ. Бар дьоммор барыларыгар махтанабын. Чугас дьоммор, ийэбэр, оҕолорбор, эдьиийдэрбэр уонна табаарыстарбар, дьүөгэлэрбэр. Куруутун мин таспар бааргытыгар махтанабын. Күндү Сахам сирин олохтоохторун уонна бииргэ төрөөбүт аймахтарбын кэлбит Саҥа дьылынан барыгытын истинник эҕэрдэлээн тураммын барыгытыгар махтал тылбын тиэрдэбин. Үүнүн күммүтүгэр күннэти күндээрэн тахсаргар махтанагын айылғы ебетигер арчылыр көмүскүр күүһүгэр махтаныгын жылға хаамытыгар бу кэмгэ болуққа барбытыгар саң күнүн өстүгүлэҕэрдэ ити курдук Дьокуускай курдлохтоохторо дьонноругар эргэлэргэр махтаналларын иһиттибит. Онон ити курдук биһиги хас биирдии түгэни сыаналыы уонна махтана сылдьарга эмиэ туспа үөрүйэх баар буоллун күн устата. Учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара тохсунньу онус күнүттэн 14 күнүгэр диэри аҕыс уонча үөрэх кыһатын үлэһиттэрин Сосновой Бор киинигэр түмэ тутта. Бу күннэр устата араас идэни үрдэтэр курстарга кинилэр үөрэхтэргэ сылдьыахтара, ону таһынан доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Кыһыҥҥы оскуола аһыллыытын дьоро тэрээһинигэр биһиги корреспондеммыт сырытта, сиһилии кэлэр сюжекка. Учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара патриотическай иитии проект чэрчитинэн ыытыллар. Сосновой Бор киин республикабыт араас муннуктарыттан аҕыс уонча оскуолаҕа оҕону иитэр үлэҕэ директор көмөлөһөөччүтүн түмтэ. Биир идэлээхтэр бу күннэр устата билиилэрин-көрүүлэрин атастаһан, идэлэрин таһымын үрдэтиниэхтэрэ. Биһиги кииммит үөрэх министерствотын кытта «Зимняя школа навигаторов детства» диэн сменаны тэрийэн ыытан эрэр. Бу манна кытталлар биһиги республикабыт араас муннуктарыттан 80 киһи, советниктар, ол эбэтэр иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр уонна муниципальный куратордар. Бу үлэни иилээн саҕалаан улуустарга ыыта сылдьар биһиги үлэһиттэрбит кэлэннэр кыттыыны ылыахтара. Тэрээһин кыттыылаахтара үөрэҕи кытта тэҥҥэ сынньаныахтара, лааҕыр хайдах үлэлиирин иһин-таһын көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Инникитин лааҕыр тэрийэргэ манна ылбыт билиилэрин туһаныахтара диэн тэрийээччилэр эрэнэллэр. Иитэр үлэҕэ директордар көмөлөһөччүлэригэр бу государственный политиканы киллэрэ сылдьар, оҥоро сылдьар, саҥа сүүрээни олохтуу сылдьар бу педагогтарга анаан. Ол курдук 4 күн устата бу иитэр үлэҕэ директордар көмөлөһөччүлэрэ бу манна кыһыҥҥы оскуоланы бараннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэннэр, инники былааннарын былааннааннар да кэлэр сылга үлэлэрин чэпчилээн оҥоруохтаахтар. Кинилэр бу биһиги центрбытыгар үөрэнэр эрэ буолбакка, кинилэр өссө доруобуйаларын бөҕөргөтүнэн, сынньанан ааһыахтара. Республикабыт араас муннуктарыттан оҕону иитиигэ үлэлэһэр 80-тан тахса дьон кэлэн бу күннэр устата семинардарга, лекцияларга, араас мастер-класстарга сылдьыахтара. Биһи Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан түөрт буолан кэллибит. Онто биһи бу курстан элбэҕи күүтэр буоллахпыт. Саҥаны билээри, бэйэбитин көрдөрөөрү, билиһиннэрээри. Оннуттан саҥа үүммүт сылга саҥа тэрээһиннээх үлэни ыытарга оҕону көрөн үлэлээри оннук сыаллаах соруктаах кэллибит. Түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын педагог уонна наставник сыла буоларынан. Тоҕо диэтэхэ булантан бу биһиэхэ педагог наставник сылыгар бастакы мероприятиебыт буолуоҕа. Оттон маннык курстар биһиэхэ ыытыллыбыттара эрдэ, ол гынан баран Сосновой Бор базатыгар маннык тэҥҥэ сынньалаҥы кытта үөрэҕи дьүөрэлээн ыытар биһиги бастакы мероприятиебыт буолар. Ону сүрдээх интэриэһинэй программалаахпыт диэххэ наада. Ол курдук буллаҕына бүтүннүү лааҕыр олоҕунан олоруохтара сүбэһиттэр. Уоннаттан бу лааҕыр ис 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 бараана хайдах буоларын кинилэр билбэт буолуохтаахтар. Ону холобур үөрэтэн, билэн, көрөн бараннар кинилэр улуустарыгар тиийэн холобур лааҕыры да тэрийэргэ кинилэр опыттаах дьоннор буолуохтара. Саҥа үүммүт сыл дойдубутугар президент уурааҕынан учуутал сылынан биллэриллибитэ. Маннык тэрээһин бу сылга бастакытын ыытыллар. Биир идэлээхтэр билиилэрин атастаһан, кэҥэтэн, бэйэлэрэ этэллэринэн саҥа үүммүт сылга өссө күүрээннээхтик үлэлииргэ кыһыҥҥы оскуола күүс-көмө буолар. Николай Федоров, Харысхан Бурнашов, Николай Дмитриев, «Саҥа күн». Онон бу Россияҕа биллэриллибит уһуйааччы сылыгар сылы ити курдук учууталлар кыһыҥҥы оскуолаларынан хаҕалаабыттара олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна ситиһиилэри, табыллыыны баҕарабыт. Биһи салгыы студиябытыгар уочараттаах ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук биллэн турар сыл бүтүүтэ уонна саҥа сыл саҕаланыыта тэрилтэлэр ааспыт сылга түмүктэрин уонна бу саҥа үүммүт сылга былааннарын торумнууллар. Биһи Аргыс кредит бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева бүгүн Ольга үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үүммүт саҥа сылынан эҕэрдэ буоллун уонна дьэ ааспыт сыл түмүктэрин оттон торумнаан кэпсииргэр хатылы биэрэбит. Оттон биллэн турар хас биирдии тэрилтэҕэ үлэ клиеннардаах буоллаҕына, үлэ үлэһиттердээх буоллаҕына. Бэт кэрэхсэбиллээхтик, бэт өрө көтөҕүллээхтик ааһар. Ол курдук биһиги тэрилтэбит Аргыс кредит бу ааспыт сылга элбэх наһаа элбэх тэрээһин оҥорбут эбиппит, наһаа элбэх киһи ону кыттыыны ылбыт эбит диэммит наһаа долгуйа, уонна наһаа анааммыт бу кэлэмин кэпсии олоробун. Ол курдук биһиги проекторбытыгар «Школа успешных людей» диэн авторскай проекпытыгар үс сүүстэн тахха киһи кэлэн ыалдьыттаан ааспыт эбит. Биһиги арааһынай бу розыгрыштарбытын ыыппыт эбиппит иһылга китэ буоларбытын дии. Бу мантыкайбыт быйыл эмиэ хайаан даҕаны буолуоҕа ити розыгрышпыт ыһыахханаан уонна хаҥа дьылыгынаан. Ону таһынан биһиги биһиги тэрилтэбит оттон клиеннэр бааларын тухары биһи үлэлиибит. Кинилэр биһиэхэ кэлэннэр туох эмит наадыйдахтарына, туохха эмит боппуруостаах буолуохтара биһиэнэ хайаан даҕаны кинилэргэ көмө буоламмыт үлэлии олоруохпут диэбит эрэнэрэбит. Оны тэҥ отто бу клиеннэргитигэр, үлэһиттэргитигэр араас били курстаргыт олор финансовая грамотность. Ага, эти курспут бу бу ый 16 күнтэн эмиэ хаалыныахтаах авторский финансовый курспут бу мантыкайбытар булаана номнуо бу хыл бу хыл бүтэһик ыйдарыгар үс поток уже үөрэннэ. Кинилэр наһаа астынаннар, бу наһаа махтананнар, бэйэлэрин чугас дьонноругар анааннар сертификат курдук бэлэх оҥоруохтарын баҕарабыт диэбиттэрин быһа гыммаккабыт эрээритин биһи сертификат бэлэмнээппит, ону ким баҕалаах кэлэннэр үөрэниэхтэрин сөп. 11 уруогу тухары бу кини кураторы кытары хаһан бүтэриэҕэр диэри үчүгэй баайдык үөрэнэллэр, дьиэҕэ үлэни оҥороллор уонна билиилэрин хаҥатан биэрэллэр. Сылбытын түмүктээтибит, саҥа сылга үктэннибит, оттон хас биирдии киһиэхэ биллэн турар саҥа сыал-сорук, садаачалар тураллар. Бу маны бартын оттон хас биирдии сыал-сорук, садаача үптэн уонна хачытан таххар, ону үп-харчы баар буоллаҕына киһи астынан дуһуйа мадыкатын баты ситиһэр. Ол курдук биһиги программ, уурунуу программаларбытынан даҕаны, иэс харчы программаларынан даҕаны туһананнар, бэрт судургутук киһи бааһын атын барыта олоруон сөп. Ол курдук былырыыҥҥаттан биһиги биһэн икки нэдиэлэ баай диэн нэдиэлэбит онньуута эмиэ бара турар. Бу мантыкайбытыгар ким баҕалаах эмиэ биһиэхэ заявка ыыттаҕына биһи бу дьоннору кытары эмиэ сылы быһа биһэн икки нэдиэлэни быһа сиэттиспитинэн баҕа санааҕа туларга барыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Оннук. Онон бу үп-харчы өттүгэр киһи биллэн били ыһылы түмүктүүрүгэр уонна ыһылаһалыырыгар хайаан даҕаны киһи былааннаныахтаах, онно хайаан даҕаны улахан сыллар эмиэ туруоруохтаахпыт. Оччону төһөнү улахан былаан туруорабыт, оччону элбэх хаччы кэтэр биһиэхэ. Ону хас биирдии киһиэхэ баҕарым этэ бу билигин ыһылларын өссө даҕаны былааны илик буоллахтарына, наһаа үчүгэйдик олороннор хас биирдии ыйга тугу баҕаралларын сыаллаан соруктаан, бу бу сыал сорук хас хаччыны эрэйэрин барытын суоттаан таһааралларыгар баҕарым, ыҥырыым этэ. Уонна саҥа дьыаланы бу саҕалаары урбаан эйгэтигэр үлэлии ханнык сылдьар дьоҥҥо Итинник кинилэргэ биллэн турар биһиги ыкса үлэлэһэбит, иэс харчыны биэрэбит, кинилэр льготный периодтааҕын наһаа сөбүлүүллэр. Ол аата 30 күн иһигэр бырыһына суох төттөрү төннөрөллөрүн иһин кинилэр наһаа астыналлар уонна түргэнник баһараллар диэннэр наһаа үөрэллэр эмиэ. Бу хаҥа жыл иннинэ били кэлэн кэпсииргитигэр били хаҥа жыллааҕы розыгрыш туһунан кэпсээбиккит. Ол төһө үчүгэйдик тэрээһиннээх буолан? Бу розыгрышпыт биһиэни ахсынньы хүтбэкки күнүгэр буолан ааспыта. Телеграм каналбытыгар прямой эфирга бу манна миэһэтэ тыһыынчаттан тахха купон онньонуллубута. Онно оттон кыайыылаах кыайыылаах киһибит Өлөөн улууһугар баар этэ. Кинини кинини бу прямой эфиргэ эрийэн тиэммит эҕэрдэлээммит, кини наһаа үөрэн, долгуйан бу харчытын уже туһанан уже дьоллоох баайдык сылдьар. Аха, бу мантыкай бу планы билигин от ыйыгар эмиэ буолуоҕа, ол кэнтэн эмээхсинник эмиэ буолуоҕа. Ол ол ыккардытыгар тэттик эмиэ тун күнне били индааҥы беспроигрышный розыгрыштар эмиэ баар буолуохтар диэн билэрин эрэбит. Оттон оннаттан пайщиктарбытын кытары ыкса үлэлиэхпит, кинилэргэ наамы бриллиантовый возраст диэн клубпут үлэлиэҕэ, школа успешных людей диэн проекпыт эмиэ үлэлиэҕэ. Онон баһаалыста биһини кэтээн көрөҥҥүт кэлэн ыалдьыттыыр буолаар. Ити проект бөҕө баар диэх ити школа успешных людей. Хитиэхлээх дьон оскуолата, финансовая грамотность буолун диэх холобура киһини хантан киирэн сиһилиэти нүөмэргит Курстар, үөрэхтэр. 32 биэһиники нул диэн нөмөрбүтэр эрийэн кэллэхтэринэ кинилэр бартын билэллэр. Оннуттан телеграм каналга бартын сырдатабыт, онно үчүгэй байтык онну көрөн иһиэхтэрин. Уонна холобура улуустар бэйэлэрэ ыҥыраннар үөрэниэхтэрин эмиэ сөп тугу сайаапканан ылыы хайдаҕай? Аны хас бу үөрэххэ үөрэнэр буолахха кинилэргэ интернет бар буоллаҕына любой аха иһирин любой олохтооҕу үөрэниэн сөп. Уонна ити финансовая грамотность диэҥҥэ холобура уһуйааҥҥа сылдьар оҕолоруттан кытта үөрэтэн саҕалыыллар дии. Уйан, оскуола үөрэнээччилэр эбитерин улахан Билигин оскуола программатар киирбит. Онтон ким баҕалаах ыҥыран биһигини кытары кэпсэтэннэр, биһиэн кэнэргэ тиэмэтиме кэпсиэхпитин сөп. Оттон уһуйаан оҕотугар мин бэйэм оҕолордоох ийэ буоларым быһыытынан оҕолорбор харчы диэни уже кэпсээбитим номнуо ыраатта. Кинилэр бу биэс иҥин хаастарыттан буолу. Ото хас биирдии ыал бэйэтэ көрөн онно кэпсиир буоллаҕа дии. Оҕото бу хайдах туох интэриэстээҕинэн кини онно үчүгэйдик суох бу бобуулаах тема диэн буолбакка эрэ ааҕастык кэпсии сырыттахха оҕолор эмиэ ону билэллэр. Олох кыра хаастарыттан бу харчыны сөптөөхтүк табатык туттар. Туһаныахтаахпыт диэн оҕордохпуттан баар буолуохтаах. Махтанабыт Ольга. Бүгүн күнөттөн сиһили кэпсээбиккэр даппыккар онуттан мэлдьи күүтэбит биэриилэрбитигэр эйигини хирэйдээн бу тэрилтэ үлэһиттэргэ барыларыгар итиһилээх, айымньылаах хаҥа сылы бу үлэ сылыгар баҕарабыт. Саҥа үлэ нэдиэлэтигэр сотору кэминэн биһиэхэ юрист сүбэтэ Тихон Дармидонтов студиябытыгар кэлиэҕэ. Онон салгыы даҕаны өссө биһигинниин бииргэ буолаарыҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт рекламаҕа тохтобул. Үмит үтү хассырданнан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска үктэннибит, олохтоох бириэмэ Сахабыт сиригэр оруобуна аҕыс чаас буолла. Үтүө тыллары тулаҕатыгар бүгүн буоллар тохсунньу уон биирис күнэ сэрэдэ күн ассыарда хаҥ күн биэrini көрүҥ истиҥ Роман Алексеев Нюргена Ботуева салгыы пилибитин иилээн саҕалаан ыытан иһэбит. Биһи WhatsApp-пыт үлэлиир диэн этэбит санатабыт аҕыс тоҕус уон төрт икки үс он тоҕус сүүрбэкки алтан икки биһиэхэ улуустан онун кэрэһэ туруну хаарыскыламмыт көрдөрөбүт. Саҥа дьыл тыына оттон үгүс нэһилиэктэргэ, улуустарга үрдүк тэрээһиннээхтик, далааһыннаахтык кытыллан аастылар. Ону бу Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо хаартыска ыыппыттар. Саҥа дьылынан диэн эҕэрдэлииллэр уонна нэһилиэкпитигэр бильярд күрэҕэ буолан ааста. Кыттааччыларга уонна кыайыылаахтарга итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун дииллэр. Онон дьэ бу уораҕайдара саҥа дьыллыы тыынынан киэргэнэн симэнэн туран хобу курдук эр дьоҥҥо аналлаах бильярд күрэҕэ буолан ааспыт эбит Кэбээйи Сииттэтиттэн ыыттылар. Олус үчүгэй, онон бу курдук дьарыктаах остуол тенниһигэр буоллун, бильярдка буоллун, биллэн турар тыы иһигэр бу кулуупка отой олох оргуйан олорор буолааччы, онон биллэн турар бу ыччат дьоҥҥо, эдэр дьоҥҥо ситиһиилэри баҕарабыт. Эҕэрдэлэр утуу-хубуу кэлэ тураллар, биир-биир тохтоон бириэмэ көһүннэр этэн тиэрдэн иһэбит. Бу күннэргэ орто халыма Чукровтарга диэн кинигэ күн сирин көрдө диэн хонуннарын үллэстибиттэр. Халыматааҕы Чукровтар Верханскайтан төрүттээх Захар Данилович Чукров сыдьааннара бүтүн Сойууһу республиканы төрөөбүт улуустарын да барҕардыбыт дьон. Кинигэ ааптара Чукровтар саамай кыра бырааттара Орто Халыма улууһун бочуоттаах олохтооҕо Чукров Василий Захарович кинигэбит тахсыытыгар күүс-көмө буолбут дьоҥҥо барыларыгар махтанабыт. Чуулаан Анна Петровна Поповаҕа улуус типографиятыгар махтал тылларбытын биллэрэбит диэн суруйаллар. Дьэ курдук эҕэрдэ тылларгытын, суруктаргытын биһиэхэ эмиэ ыыта суруйа олорооруҥ. Күндү оҕобутун Петрова Анна Ивановнаны төрөөбүт күннэн доҕорбутун Анна Петровна Анна Ивановна Петрованы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Эйиэхэ ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны, бу курдук чэгиэн-чэбдик сүүрэ-көтө биһигини кытта өрүү бииргэ буол диэн илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин салгыы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнүн-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 34, күнүһүн 36, илин эҥэргэ сарсыарда 31, күнүһүн 32, соҕуруу өттүгэр сарсыарда 21, күнүһүн 21, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 37, күнүһүн 4, Өлүөн алын тардыытынан күнүһүн итин сарсыардатын 4, арҕаа улуустарга температура сарсыарда 25, күнүһүн 28, Халаман дикир улуустарыгар температура сарсыарда 47, күнүһүн 4 8, Дьааҥыга сарсыарда 49, күнүһүн 46, Хотугулуорга улуустарга температура сарсыарда 5, күнүһүн 49. Дьокуускай куоракка сарсыарда күнүһүн 32, алгын баттаан 746 миллиметрге тэҥ, тыала суох буолуоҕа күн устата күнүскү температура бу курдук 32-35 градус тымныы турара күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, дьиэҕит-уоккут өрүүтүн сылаас буоллун, сырдык буоллун уонна этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥҥы республикабыт сонуннара. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сыдыннан. Туймаада нефтегаз тэрилтэ Өлүөхүмэ улууһугар газ баайдаах улахан сири булла. Ол курдук Мухтуйа диэн анал көҥүллээх сиргэ дьөлө хаһан үүттээн, манна 35 миллион кубометр кээмэйдээх күөх төлөн саппааһа баарын быһаардылар. Инникитин бу сиртэн элбэх гааһы ылан, бу салааҕа көрдөрүү биллэ улаатыа диэн сабаҕалыыллар. Бу баайдаах сир Сибиир күүһэ газопроводтан уонна ВСТО диэн ньиэби хачайдыыр турбаттан бэрт чугас диэн промышленность уонна геология министрин солбуйааччы Михаил Кириллин иһитиннэрэр. Тохсунньу бастыҥ күнтэн саҕалаан, саҥа сүүрээн олоххо киирэн, уһатта сааһыгар диэри оҕолоох ыалларга төлөбүр олохтонно. Тустаах докумуону уонна сайабылыанньаны мин докумуонум киин тутан саҕалаата. Маны таһынан сиһилии киин сигэтигэр эбэтэр миэстэтигэр кэлэн билсиэхтэрин сөп. Ол курдук хат дьахталларга ыйдааҕы төлөбүр бастакы оҕо үс сааһын туолуор диэри үһүс уонна ол кэннэ төрөөбүт оҕолорго 16 сааһыгар диэри ыйдааҕы төлөбүр үс сааһыттан сэттэ сааһыгар диэри уонна аҕыс сааһыттан 17 сааһыгар диэри ыйдааҕы төлөбүр олохтонно. Төлөбүр сэттэ хайысханнан арахсан тустаах докумуону туттарбыттарын кэннэ бигэргэтиллэр. Докумуон 13 үлэ кэннинэн биллэн, төрөппүт анал счетугар түһүөҕэ. Төлөбүр 12 ыйга бу болдьох кэнниттэн сайабылыанньаны иккистээн бэриллэр. Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн 64 сайаапка киирбит, ол иһигэр 54 киин куорат олохтоохторуттан. Сүрүн докуменнар наада буолаллар, ол курдук төрөппүттэр паспордара, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук, уонна бу дьиэ кэргэн туругун туһунан эмиэ туоһу сурук, ол курдук нууччалыы эттэххэ свидетельство о браке, эбэтэр свидетельство о расторжении брака. Вот, ону таһынан билиҥҥи туругунан туох бар доходтарын бу төрөппүттэр үлэлэрин туһунан доходтары орган бэйэтэ межведомственный запроһунан билэн көрөр. Судаарыстыбаннай өҥө порталыгар булгуччулаах медицина страховкатын ол эбэтэр электроннай полиһы оҥотторуохха сөп буолла. Онон полис кумааҕы пластик көрүҥүн илдьэ сылдьар наадата суох. Докумуону телефоҥҥа илдьэ сылдьан көрдөрүөххэ сөп эбэтэр онлайн халыыбынан бырааска суруттарар буоллаххына тус сведениеҥ тута суруллар буолуо. Өскөтүн полиһын номера баар буоллаҕына тута судаарыстыбаннай өҥө порталыгар көстүөҕэ, онтон суох буоллаҕына биир күнүнэн оҥорон ыытыахтара. 96 күнүттэн саҕалаан үрдүк үөрэххэ туттарсын баҕалаахтарга уонна идэҕэ туһаайар үөрэх саҕаланыа. Онно анаммыт факультет кэлин экзамеҥҥа бэлэмниэҕэ, билигин абитуриеннар лекциялары истэн, үөрэнэн аны сайын үөрэххэ туттарсыахтарын сөп. Анал үөрэҕи истээччи ханнык экзамен талбытыттан көрөн ыытыахтара. Бу курска, бу курска оскуола үөрэнээччилэрэ итиэннэ оскуоланы урукку сылларга бүтэрбиттэр үөрэниэхтэрэ. Баҕалаахтары билигин даҕаны сүүмэрдиилэр. Бес туоҕунан суруйабыт профилинэн техническай, гуманитарнай, медико-биологическай, социально-экономическай уонна эбии үөрэхтээһин салаата профиллар диэн бааллар. Онно холобура 2-3 предмети таланнар бэйэлэригэр бу инники үөрэххэ киирэллэригэр аналлаах предметтэрин талан оннор үөрэтэллэр. Ол иннинэ биһиэхэ бу үөрэхпит саҕаланан иннинэ биир нэдиэлэлээх профориентационнай занятиялар бараллар. Онно биһи оҕолору тест ыытан, ханнык идэҕэ барыхтарын баҕаралларын сүбэлээн бу туохтарын хайысхаларын талалларыгар сирдээн биэрэбит. Бу чааска сонуммут итинник тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Сонуннары көрөн, истэн кэтээн аастыбыт. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бүгүҥҥү үүммүт үтүө сарсыарда ситиһиилээх, күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Уонна сарсыардаттан күммүтүн биһиги сөптөөхтүк былаанныырбытыгар, күммүтүн торумнуурбутугар буоларын курдук сулустарбыт гороскоп тугу сүбэлиир амалары ону көрүөххэ. Хой, уустуктардаах күн. Эрдэ толкуйдаабыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм. Чугас дьонуҥ өйөбүллэринэн сотору кэминэн үгүс ситиһиилэри дабайыаҥ. Оҕус, күүскүн уоххун уурбут дьыалаҕар табыллыы күүтэр. Эрдэ сатаспатах дьоҥҥун кытта бүгүн уопсай тылы булуоххун сөп. Үлэҕэ үөрэххэ сыһыаннаах малы-салы атыылас. Игирэлэр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы булбаккын. Быстах санааҕа ылларыма, толкуйдаммакка тугу да быһаарымматыҥ ордук. Киэһэ дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол. Арак, Сарсыардаттан элбэх түбүгү көрсүөҥ. Бииргэ төрөөбүттэриҥ, төрөппүттэриҥ санааларын иһит, сыыһаны, сымыйаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Күн икки саҥарыгар саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Хахай, бүгүҥҥү күн элбэх түбүктээх буолуоҕа. Былааныҥ барыта халтайга барар чинчилээх. Дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа, ону тускар туһан. Кыыс, хас да дьылҕа тэҥҥэ ылсыбатыҥ ордук. Суолтата суох кириитикэни истиэҥ, ону чугастык ылыныма. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Ыйааһын. Алтыһарга тоҕоостоох күн. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта алтыһар судургу буолуоҕа, чугас дьоҥҥун тыыл аҥаарыттан өйдүөҥ. Суолталаах ыйытыктарга сөптөөх эппиэти булар кыахтааххын. Скорпион. Күн маҥнайгы аҥарыгар саҥа дьыалаҕа ылыс. Ыарахан да буоллаҕына кыайыаҥ. Эбиэт кэннэ билигин хаҥатарга саҥаны билэргэ дьулус. Охчут. Сарсыардатын сыыһа-халты туттуоххун сөп, ол эрээри сотору кэминэн эйигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ. Бу дьон өйөбүллэрин ылан үгүһү ситиһиэҥ. Күн иккис аҥарыгар дьыалабыай көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Чубуку, бу күн мөккүөрдэр баар буолуохтара. Киксэриигэ бэринимэ, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Үп-харчы өттүгэр ис санааҕын иһит, барыта лоп курдук буолуоҕа. Күрүлгэн, элбэх туһаны бэйэҕэр эрэ буолбакка тулалыыр эйгэҕэр эмиэ оҥоруоҥ. Эрдэ кыаллыбатах дьыаланы быһаарыаҥ. Тустаах этии киирдэҕинэ тутатына быһаарыныы ылымматыҥ ордук, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Балыктар. Доҕотторгун кытта бүгүн уопсай тылы булуоҥ суоҕа. Үлэҥ түмүгүттэн бэйэҥ астыныаҥ, үгүһү ситиһиэҥ. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар кииримэ. Тэтти хонуннарбытын күндү көрөөччүлэрбит салгы болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Саҥа сылга олунньу ыйга бэт утурунан биһи Кузбасска Азия оҕолоро оонньуулар күрэхтэһиини көрүөхпүт. Кузбасска буолар Азия оҕолоро иккис кыһыҥҥы оонньуулар уоттарын Өлүөнэ очуостарыгар уматар былааннаахтар. Өрөгөйдөөх тэрээһини тохсунньу 21 күнүгэр сахалыы сиэринэн туомунан ыытыахтара диэн суруйар СИА. Ол кэннэ уот Кузбасска тириэрдиллиэҕэ, онно бары муниципальнай тэрилтэлэринэн эстафетаны аһыаҕа, ол туһунан Азия оҕолоро оонньуулар кэмитиэттэригэр эттилэр. Тэрийээччилэр Кузбасска уот уматыытынан мунньах ыыттылар, ханаттахха оонньуулар олунньу бэһис күнүттэн кулун тутар бэһис күнүгэр диэри ыытыллыахтара. Кемеровскай область түөрт куоратыгар Саха сирэ бу быйылгы күрэхтэһиигэ алта көрүҥҥэ кыттыыны ылыаҕа. Попугайдар оттон киһи саҥатын эрэ үтүктэр дьоҕурдаах буолбатахтар, кинилэр барыны бары оҥорор, бу курдук дьарыктанар кыахтаахтар. Онуоха хаһаайынтан тутулуктаах, онтон бу социальнай ситимҥэ бу курдук бэртээхэй өйдөөх, дьоҕурдаах попугай сатабылын көрдөрөннөр тарҕаттылар. Көстөрүн курдук, попугай оонньуу дьарык курдук кини бэйэтэ эмиэ араас сорудахтары өйдөөхтүк төйдөөхтүк уонна оттон дьоһуннаах баайдык толорор бу кэнниттэн маны оҥоробун, инньэ оҥоробун диэн онон бу попугай киһи саҥатын эрэ үтүктэр буолбакка бу курдук араас сорудахтары араас дьоҕуру кини оҥорор кыахтаах эбит. Хата туһалаах көтөр эбит. Иҥэ аҕал, маны аҕал диэн үөрэтэххэ то киһи баран ыһыы диэн. Бардын миэстэтигэр ууран үчүгэй бэрээдэктээх баайдык дьарыктанар эбит. Салгыы оруннары кэпсээтэргэ дистанционнай түөкүттэр албастарыгар киирэн биэрии ахсаана намтаабат. Ис дьыала министерствотын пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн, саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ республика олохтоохтору уопсай балтараа мөлүйүөн сууммалаах харчыны түөкүттэргэ ууран биэрбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит болҕомтолоох буолуҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Оҕолор төрөппүттэргитигэр, эбэлэргитигэр, эһэлэргитигэр эмиэ бу хайдах харыстанарга, кинилэн, кинилэн ньымаларта хайдах харыстанарга киирэн биэрбэккэ, тустаах өбүлэргитин эмиэ этэ биллэрэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Тэттик сонуннарбытын биһиги манан түмүктүүбүт, бэйэ-бэйэ харыстабыллаах сыһыммытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха уонна тон көмө, тирэх буола сылдьыахха билигин реклама. Тохсунньу он биирис күнэ, күнү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрүҥ, сэргэхтик саҥа күнү саҕалаан диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥэ оттон оскуолаларга саамай уһун үөрэх чиэппэрэ саҕаламмыт буолуохтаах. Онон дьэ оҕолор сарсыардатын ким икки симиэнэттэн, эбиэттэн үөрэнэн бүгүн дьэ долгутуулаах эмиэ биир бэлиэ күннэр. Онон төрөппүттэргэ ситиһиилэри табыллыыны баҕарабыт уонна оҕолорго. Онотон бу күннэргэ халлааммыт биир күн ото тымныйар, күн бэҕэһээ холобура актированный күн эбит буоллаҕына, бүгүн арыйда Халлааммыт намтаата. Оннуттан хассыҥҥаттан саҕалаан олох киин улуустарга, Бүлүү бөлөх улуустарыгар олох тымныы күннэр туруохтаахтар диэн этэллэр, сэрэтэллэр. Оннуттан бука диэн оттон хассыардаттан эһиги саҥа күн биэриини көрөн истэн, дьэ оскуолаҕа салгыы үөрэнэ барабыт дуу, дьиэттэн үөрэнэбит дуу диэн кэтэн кэтээн көрө маныы сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Саҥа 2023 сылга үктэнэн турабыт. Маныаха саҥа сылга саҥа хокуоннар киирэллэр. Ол ханныктары эбэтэр туох ханнык хокуоннар уларыйдылары, ол туһунан кэпсии бэт соторунан биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлиэх, ону күүтүн кэтэһиҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Ол иннигэр билигин сюжеттары көрүөххэ, биллэн турар киһи үчүгэйдик утуйан турарыгар, чөл чигиэн чэбдик сылдьарыгар араас сабыдыаллар. Утуйар матырааһа буоллун, хаптар хуурагана буоллун, маныаха сыттык орула эмиэ олус диэн улахан. Ол туһунан Джулус Иванов билигин сиһили кэпсиэҕэ, туох ханнык аттыктар бааллары, ону билигин сиһили көрүөххэ истиэххэ. Түҥҥү түлбүт, утуйуубут, уубутун ханыыбыт сыттыктан быһаччы тутулуктаах сыттыгы ааһан иһэн талбаккын, бэйэтэ уустуктардаах буолар. Үчүгэй сыттык киһиэхэ сөп түбэһэр, табыгастаах киһи сыттаҕына былчыҥа босхо баран сынньаныахтаах. Күн доҕоттор, маҕаһыыҥҥа кэллэххинэ сыттык арааһа барыта баар. Киһи буккуллар. Анатомическай уонна ортопедическай сыттыктар туох уратылаахтарый? Ортопедическийбыт буһаджар, анатомическийбыт буһаджар сеп. Кини буллааны көннөрү сыттык, эһиги өскө бу маннык түүлээх сыттыкка утуйаргытын хөбүлүүр үөрэммит буолаххына бу манныгы ыларгыт ордук. Хас биирдии дьиэҕэ баар иһэ кус түүлээх сыттык дии. Онтон буллаҕына ортопедическийбыт бу кэллэ. Кини ыархан ыйааһыннаах уонна сүнньүгүт ыалдьар буоллаҕына бу манныкка утуйар ордук. Кини с эффектом памяти диэн бу аатырбыт туохтаах үчүгэй баҕайы туохтааҕый? Саамай сөп үчүгэй бары хөбүлүүр хайҕыыр аналлаах. Онтон өссө бу маннык ыттыкпыт өскөтүн эһиги түүн тиэтэр буоллаххытына гель-лаах буолар бу гель хайыырый саамай сөп тымнытар сөрүүкэтэр эһиги ытаргытын. Онтон бу ыттыкпыт биһиэхэ көмөлөһөр эн хайдах ытаргынан эн хайдах ытаргынан буолбатах эн хайдах ытыахтааххын бу ыттык ыйан кэрдэн биэрэр аналлаах. Быраабыла быһыытынан киһи суорҕанын уонна сыттыгын аччаабыта 2 сыл буола-буола уларытыахтаах чэпчэки сыаналаах сыттык сулууспалыыра биллэн турар кыра. Онтон ортопедическай сыттык 10 сылы сулууспалыырын мэктиэлииллэр эрээри, исписэлиистэр сүбэлииллэринэн 4 сыл илдьэ сылдьар быдан ордук. Баҕар маркетологтар этэллэрэ буолуо эрээри форматын сүтэрдэҕинэ быраҕын. Саамай үчүгэй истээх сыттыктарынан түү уонна бөрүө буолар. Кини сымнаҕаһын иһин үгүстэр сөбүлүүллэр, этикеткатыгар төһө бырыһыан түүлээҕин көрөн талар ордук. Түүтэ бүрүөттээҕэр элбэх буоллаҕына сымнаҕас буолар, аҕыйах буоллаҕына кытаанах. Бу сыттык мөкү өттө быылы сөбүлүүр уонна клещтаныан сөп. Итиэннэ аллергиялыыр дьон туттунара ордук. Сулууспалыыр кэмэ 1-2 сыл. Онтон бамбук истээх сыттык бастыҥнар истэригэр киирэр. Састаабыгар анал волокналара бактерияны муспат уонна ыйааһына чэпчэки буолар. Өссө биир уратыта диэн экологическай уонна уһун үйэлээх. Үсүһүнэн бараан уонна бөрбүлүү түүлээх сыттык дьон сэҥээриитин ылар. Бу сыттык киһи этин тыыннарарын иһин хайҕыыллар эрээри, мөкүттө баһыйар. Холобур диэн эттэххэ клещ уонна быыл мустарын сөбүлүүр. Аны туран маннык истээх сыттыгы сууйуо суохтааххын. Онтон хлопок истээх сыттык аллергиялаах дьоҥҥо үчүгэй, салгыны эмиэ туох да харгыһа суох киллэрэр-таһаарар эрээри, түргэнник форматын сүтэрэр, киһи сүнньүгэр охсуулаах уонна кылгас кэм туттуллар. Латекс диэн истээх ортопедическай да, анатомическай да сытыктарга туттуллар. Кытаанах буолан киһи сүнньүн күүскэ тутар. Натуральный уонна искусственный диэн улахан уратыта суох. Иккиэн гипоаллергеннай буолаллар. Сыттык киһин ити курдук таллыбыт, бэйэҕитигэр сөптөөҕү уонна хайаан даҕаны салоҥҥа кэлэн күндү оттор сытан көрүөхтээххит. Хас биирдии киһи утуйарыгар химир ойоҕоско эргийэр, онон сыттыкпыт бу курдук булуохтаах. Наһаа күүскэ маннык өндөйбөт, наһаа аллара түһүү ухтаах. Холобур бу сыттык мин хандыбар оруобуна сөп түбэһэр. Экспертэр этэллэринэн сыттыгы кэмигэр сууйуохтааххыт, сууйаргытыгар этикеткатынан сирдэтин, киһи хараҕар көстүбэт элбэх бактерия үгүстэргэ баар. Уонна саҥа сыттык өр сулууспалыырын туһугар инчэҕэй баттахтаах сытымаҥ манна эбии салгылатар үчүгэй. Сыттык таларгытыгар саамай сүрүнэ гипоаллергеннай уонна киһи этин тыыннарар буолуохтаах, онтон сымнаҕас биитэр кытаанах сыттыгы киһи бэйэтин баҕатынан талар. Джулус Иванов, Харысхан Бурнашов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сыттык араас көрүҥнэрин туһунан биһиэхэ кэпсээтэ билиһиннэрдэ Джулус Иванов, онтон күндү көрөөччүлэр хайдах таһырдык буолан киһи уутун ханыахтаах, эрдэ утуйуохтаах, оннуттан өпкө туран күнүн саҕалыахтаах оччотугар киһи чөл чэгиэн сылдьар буоллаах. Оннук хас биирдии күнтэн эһиги дуоһуйууну, үөрүүнү, көтүүнү эрэ сомсоналыҥ, онон уугутун сөптөөхтүк ханан күҥҥүтүн эрчимнээхтик саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Бүгүн махтал күнэ диэтибит, уоннаттан уһуктаат, биһи харахпытын арыйаат даҕаны, оо, наһаа да үчүгэй бүгүн күн үүммүт, үүммүт үтүө күҥҥэ биһиги махтанабыт диэнтэн саҕалаатахпытына күммүт кыайыы көтөллөөх, ситиһии үктэллээх буолуоҕа билигин махтаныы туһунан опроһу көрүөххэ. Махтанабын диэн аптаах тыл тугу баҕар кыайар сөҕүмэр күүстээх. Бүтүн аан дойду үрдүнэн тохсунньу уон биирис күнүгэр махтал күнүн бэлиэтииллэр. Оттон биһиги чугас дьоммутугар төһө махтанабытый? Бу туһунан олохтоохтортон билсиэхпит. Махтанабын диэн тылы төһө туттааччыгыный? Ой, мин наар туттабын. Хас хасырдаайы махтанабын диэммин. Специально таххан таһдьа махтанабын. Хасырдаайы тутуйан турат. Махтал тылы баҕас этэбин диэх. Махтанан. Оттон тугу эрэ үчүгэй оҥордохторуна Эн туттар ол. О, хардыымай. Оттон тугу эмэ оҥордохторуна сразу махтанааччыбын. Эбэһээт. Чөһүйбэччэ тэҥин туттарым булуо. Туттааччыбын. Хасыдаттан. Бары мен этэҥҥэ олорорум иһин. Бардыга. Аты күн аайы туттар булаппытчы. Барытыгар махтанабыт. Хасырда күнү көрдөхпүнэ, хасырда турдахпына, барытыгар киһи махтаныхтаах буллаа дьэ. Уу, элбэхтэ буллаа дьэ. Киһиэхэ утары оҥоһуллубут быһыыга-майгыга оттон киһи махтаныахтаах булаа дьэ. Үтүө дьыаланы оҥордоххуна махтаналлар холобура да. Мамабар, папабар, эһээбэр, эбээбэр, аймахтарбар махтанабын. Чугас дьоммор уонна оҕолорбор, Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар, Томтор бөһүөлэгэр бу махтал күнүнэн барыгытыгар махтал, бары бааргытыгар, бары иллээх-эйэлээх буолуохайын. Дьэ махтанабын. Махтанабын. Күндү дьоммор, ыраах Орто Халыма олорор дьоммор, коллегаларбар итии, истиҥ, эҕэрдэ. Барыгытыгар махтанабын, эһиги бааргыт наһаа үчүгэй. Оҕолорбор махтанабын, сиэннэрбэр, чугас дьүөгэлэрбэр, куоракка кэлэн чугас дьүөгэлэрбэр сылдьабын. Махтанабын ээ. Бар дьоммор барыларыгар махтанабын. Чугас дьоммор, ийэбэр, оҕолорбор, эдьиийдэрбэр уонна табаарыстарбар, дьүөгэлэрбэр. Куруутун мин таспар бааргытыгар махтанабын. Күндү Сахам сирин олохтоохторун уонна бииргэ төрөөбүт аймахтарбын кэлбит Саҥа дьылынан барыгытын истинник эҕэрдэлээн тураммын барыгытыгар махтал тылбын тиэрдэбин. Бүгүн махтал күнэ, онон ити дьон сэргэ кимиэхэ махтаналларын, хайдах күннэрин саҕалыылларын туһунан кэпсээтибит, онтон билиһи салгыы махтанан тураммыт, ыалдьыппытын көрсөбүт. Юрист сүбэтэ Тихон Дармедонтов биһиги студиябытыгар Тихоҥҥа тыл биэрэбит. Үтүө сарсыарданнан. Буоларын курдук, тохсунньу бастакы күнүттэн биһиги олохпутугар быһаччы дьайар саҥа сокуоннар киирэн үлэлээн эрэллэр. Ол курдук, буоларын курдук, бу Россия үрдүнэн биир кэлим социальнай фонда диэн тэрилиннэ. Ол курдук социальное страхование фондатын уонна пенсионный фондатын холбоон тураннар биир улахан тэрилтэ тэрилиннэ. Бу биллэн турар балысхан сайдыыбыт түмүгэ буолар дии саныыбын. Тоҕо диэн биһиги судаарыстыбыннай уонна муниципальнай өҥөлөрү билигин үксүн электронный интернет ситимин нөҥүө билэбит, көрөбүт, туһанабыт, истэбит. Ол иһин итинник хаамыы дьон олоҕор итинник чэпчэки соҕус буоллун диэннэр итинник дьаһаммыт буолуохтарын сөп. Тохсунньу бастакы күнүттэн буоларын курдук хамнас алын кээмэйэ алта ыалай үс бырыһыан үрдээтэ. Онтон тиинэн олоруу прожиточный минимум диэн да нуучалыыта эмиэ үс сыалай үс бырыһыан үрдээтэ. Салгыы бу олунньу бастакы күнүттэн ийэ уонна дьиэ кэргэн хапытаала эмиэ үрдээри турар. Ол курдук кини 12 ыалай 4 бырыһыан үрдүүр. Салгыы үлэлээбэт пенсионердарга улаата кырдьаҕаһынан пенсияны ыла олорооччуларга эмиэ үрдээһин күүтэр. Ол курдук 4 сыалай 8 бырыһыан үрдээри турар. Салгыы уонна бу тохсунньу бастакы күнүттэн биһиги бу дьиэ Баай дуол өттүгэр эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук урут биһиги Игорюль диэнтэн ханнык баҕарар дьиэ, квартира туһунан выписканы атын киһи выпискатын ылар буоллахпытына, билигин ону нотариус эрэ өҥөтүнэн нотариуска биһиги туохха бэйэбит бырааппытын көмүскэнэрбитин ыйан тураммыт, нотариус өҥөрө нөҥүө ыларга биһиги эмиэ көҥүл ылан олоробут. Салгыы бу хамнас алын кээмэйэ салгыы үрдүөҕэ диэн этэллэр. Ол курдук бу тиинэн олоруу эмиэ индексацияланара бу хылга эрэ биирдэ буолбакка бу инфляция биһиги дойдубутугар баар буоларынан төһөрдүүрүнэн көрөннөр итинник эмиэ үрдэтиэхпит дииллэр. Салгыы семейнай ипотекалар эмиэ бу хылга эмиэ программалара салҕанар диэн эмиэ быһаарыы ылынна. Бу льготнай субсидированнай ыстаапканнан бу 8 бырыһыаҥҥа дылы эмиэ ылыахха сөп. Семейнай ипотеканы бу ханнык даҕаны оҕо сааһыттан тутулуга суох, бу сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо урут били төрөөбүт күннэринэн игин араастаһар эбит буоллахтарына, билигин бу дьиэҕэ икки сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо бу дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр буоллаҕына, оннук ипотеканан эмиэ туһаныахха сөп. Уонна дойду үрдүнэн барытынан бу программа эмиэ тарҕанар буолла уонна салгыы кинини эмиэ 2024 сыл от ыйын бастакы күнүгэр дылы үлэлиэҕэ диэннэн мэктиэлииллэр. Кылгастык итинник. Махтал, Тихан, бүгүн кэлэн оттон сиһилии кылгастык тубулар эти сүрүн уларыыларга тохтобуккар, онуттан саҥа сылга эйиэхэ ситиһиилэри, онуттан биһи билибитир бу курдук сэрди күн ахсын кэлэҥҥин эмиэ көрөөччүлэр битир сүбэлэр амалары биэри тураргар. Көрөөччүлэр битер өссө ханатабыт эһиги WhatsApp илдьитинҥө Тихаҥҥа туох ханнык теманнан өссө сүбэни аманы истиэххитин баҕараҕытый, тута биһиэхэ суруйаарыҥ, оттон ону биһиги аныгыс биэриилэр битигэр Тихаҥҥа туһааннааммыт биэриэхпит. Онон Тихан баһаалыста бу тиэмэҕэ кэлэн сүбэтэ мата биир эрэ, ини билбэппит, ини ырытан биир эрэ диэн холобура WhatsApp-пытыгар ыйан ыыттаргыт, кэлэр сэрэдэҕэ да буоллун, аныгыс сэрэдэҕэ да буоллун, ол тиэмэҕэ кини биһиэхэ кэлэн кэпсиэҕэ. Билигин салгыы Билигин салгыы олус кылгас рекламаҕа тохтобул. Реклама кэнниттэн кэлэр түһүмэҕи биһиги WhatsApp эҕэрдэтин саҕалыы этибит. Кыра уолбутун Бэргэн Петров 12 сааһын туолбутун эҕэрдэлиибит диэн суруйбуттар. Үөрэххэр ситиһиилэри, уолбут үөрэххэ баҕалаах, билиилээх, дьоҕурдаах, өрүү үтүөҕэ эрэ талаһа, тардыһа, уол бэрдэ буола улаат диэн суруйаллар. Таптыыбыт, сыллыбыт ийэҥ аҕаҥ Бэргэн Петрова 12 сааһынан биһи биэрибитигэр эҕэрдэлээтилэр. Саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ таһаарылаах буоллун, отон уһун бу өр өрөбүллэр кинилэриттэн дьэ сөптөөх режиммитигэр, үлэбитигэр, хамнаспытыгар таһаарылаах барыта буоларгар баҕарабыт. Онтон саха телевидениета буоларын курдук бу нэдиэлэттэн саҕалаан биэриилэрин, саҥа проекттары көрөөччүлэригэр бэлэмниир. Онтон бүгүн эйгэ биэрии доруобуйаҕа туһааннаах буолуоҕа. Онуоха медика социальнай реабилитация туһунан, итиэннэ профессиональная реабилитация уонна саҥа сылга доруобуйаны тупсарарга сыал-сорук турар. Онуоха то оҕо доруобуйата биһиги оҕолорбут, кэскиллэрбит буолаллар. Нейрологопедия дьарыктарын туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Итиэннэ сколиоһу хайдах көннөрүөххэ сөбүн туһунан уонна плоскостопияны эмиэ көннөрүү туһунан, медитация доруобуйаны тупсарар ньыма туһунан бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэ аайы көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күн устата Саха национальнай көрдөрүүтүн компания телевидениетин, радиотын кытта бииргэ олуҥ, сонун арааһын, тутатына биһиттэн сойу илигинэ билиҥ, көрүҥ, истиҥ, ылыныҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Күнү доҕоттор, билигин салгыы республика сонуннарын көрүөххэ истиэххэ, тыл информационный улус бөлөһүттэригэр. Сонун салгыыбын. 90 ый 12 күнүттэн 16-ка диэри республика үгүс улуустарыгар 6-15 градус тымныы буолар чинчилээх. Ол курдук тымныы күннэр хотугулуу арҕааттан киин оройуоттарга көһүөҕэ, илин эҥэр Бүлүү бөлөх уонна киин улуустарга халлаан 5-үстэн 5-аҕыска тиийэ тымныйа. Хоту улуустарга 6-тан 6-5-ке диэри тымныйар диэн сабаҕалыыллар. Малые исторические города России бырайыактар конкурстары 2010 сылтан ыытыллар. Дойдубут араас муннуктарыттан конкурска сайаапка быһыытынан бырайыактар киирэллэр. Даҕатан эттэххэ, Бүлүү куоратыгар бу конкурс чэрчитинэн Бүлүү парк бырайыак хаһыс да сылын олохтоохтору, ыалдьыттары үөрдэ турар. Бүлүү куората быйыл эмиэ кыттыаҕа. Ол курдук, Бүлүү өрүс кытылын устун набережнай учаастакка тупсарыы үлэтин ыытыа. Манна эбэн эттэххэ, бырайыактары анал хамыыһыйа уонна куорат олохтоохторо таллылар. Бу программаҕа кииристэхпитинэ, Бүлүү эбэбит кытыла биэрэгэ набережнай бу площадь оҥоһуллуохтаах диэн, манна хаамый киһи сэргээн астынара диэн куорат олохтоохторо көхтөөхтүк кытталларыттан бу күүстээх пай архитектурнай бүрүө эрчимнээх баҕай специалистар кэлэннэр хас биир олохтооҕу көрсөннөр кинилэр ханааларын истэннэр учуоттааннар бу этэҥҥэ набережнай хайдах дьүһүннээх, хайдах стилистикалаах буоларын быһаарар сыалтан өссө даҕаны билигин бириэмэ баар, онуттан олохтоохтор өссө да кыттыһаннар хас биир киһи бэйэтин санаатын этинэн кылаатын киллэрэ диэммин эрэнэбин. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ ааспыт сыл түмүгүнэн тыа сиригэр бастыҥ культура тэрилтэтэ күрэх кыайыылааҕынан буолла. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр күн бүгүн 30 үлэһит, ол иһигэр 16 специалист үлэлииллэр. Тэрилтэ сыллата сонун бырайыактары олоххо киллэрэр, араас тэрээһиннэри ыытан көрөөччүтүн ахсаанын үксэтэр, тэрилтэ материально-техническэй базатын саҥардыыга күүскэ ылсан үлэлэһэр. Ол курдук ааспыт 2-сүүрбэкки сыл түмүнэн норуот айымньытын дьиэтэ 145 тэрээһин ыытан, уопсайа 36 тыһыынча көрөөччүнү хаппыт, маны тэҥэ тэрилтэ сылын аайы араас граннарга ситиһиилээхтик кыттар. Бу 22 сылга биһи туохпут көрдөрүүбүт үчүгэй этэ. Формированиебытыгар да дьон элбэх сылдьыбыта, тэрийэр мероприятиелэрбит элбээбиттэрэ, кинилэрэ хаччыбыт да элбээбитэ. Ол курдук бу 5 сыл иһигэр үс нацпроект культура үһүйдүбүт. Онон ити разборнай ыһыллар-хомуллар сыана ыллыбыт таһырдьааҥҥы. Ону таһынан бу залбытын ремоннаатыбыт 13 мөлүйүөҥҥэ. Ону таһынан автоклуб бу сүүрбэккэ ыһылга ыллыбыт. Саха киһитэ орто дойдуга итэҕэллээх, эрэллээх буоллаҕына күүһүгэр күүс сэниэтигэр сэниэ эбинэн инники олоҕор киэҥ көрүүлээх буолара саарбахтаммат. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр баар итэҕэл балаҕана олохтоохторго анаан үлэлиир. Манна ыраастаныан баҕалаахтары саха сиэрин-туомун үөрэтиигэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Майа олохтооҕо алгысчыт Зиновий Иванович Игнатьев алгыс сиэрин-туомун ыытар. Өбүгэлэрбититтэн кэлбит биир сүдү малбыт дэйбиир буолар. Билигин хас биирдии саха ыалыгар баар. Куһаҕан тыыны ыраастыыр, арчылыыр суолталааҕын билэбит. Маныаха бу дэйбиири таах ыйаан кэбиспэккэ, туттар суолталааҕын өйдүөххэ наада, диир Зиновий Иванович. Солбуһа сылдьан үлэлиир үлэлээхтэргэ этиэхпин баҕарабын, маны хайаан да туһанын диэммин, холобура, продавецтары итэтэбин. Кинилэр биир олоппоско заправка олорооччулар, чэһитини дьуһурстубаҕа олорооччулар, холобура, биир, биир олоппостоохтор дии. Онно кэлэннэр олороллор. Мин буоллаҕына дьэ сиһим ыалдьар, бүөрүм ыалдьар, уонна олорон дьуһурстубалаан бараммын барабын. Хастыҥҥытыгар холбоһор киһим кэлэн, ол мин миэстэбэр олорор, уонна ол олорон баран дьэ мин бу сиһим ыалдьарын, бүөрүм ыалдьарын хомуйан ылар диэбиккэ дылы хомуйан ылар. Бу бүгүн напарнигым барбыт сирин миэстэтин ыраастаан, хотон бараммын дьэ онно олоруохпун наада. Бу чааска сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, хоруннары көрүҥ истиҥ, биһиэхэ оттон биир эҕэрдэ көтөн кэлэр ытыктабыллаах киһилэрин эҕэрдэлээбиттэр аҕа уһун сааһын туолбутунан. Күн күбэй саҥаспытын Мария Николаевнан аҕа уһун сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Биһиги таайбыт Быканов Прокопий Иннокентьевич герой буолбутугар эн кылаатын элбэх, асчыт иистэҥньэҥ мааны хаҥаспытынан астынабыт дииллэр. Ыччатыҥ сылаас тапталынан сиэннэрин минньигэс мичээрин сүрэххэр-быаргар соҥордон, санаан, сандаардын, үйэҥ уһаатын, сахалыы ырылаччы ыллыыбыт, өссө да уһуннук доруобайдык олороргор баҕарабыт. Бүлүүттэн аймахтарын Мария Николаевна эйигин 80 сааскынан эҕэрдэлээтэ. Ити курдук махтал, таптал тылларынан кынаттанан биһиги көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө хассыырданы көрсөргүтүөр ыҥырабыт уонна бу биир эмиэ үөрүүлээх сонуммутун үллэстибит. Ол курдук биһиги биир идэлээхтэрбит саха сатаабата суох биэри ыытааччылара Айталина Константинова уонна Софья Наумова саха сатаабата суох кинигэлэрин иккис чааһа күн сирин көрдө. Оннуттан бу олус дьэрэкээн уонна туһалаах кинигэни эһиги атыылаһыаххытын сөп. Оннуттан хубу курдук араас Хайдар наһаа шүй буолбут иккис түһүмэҕэ. Дьүһүнэ бодото хайдара киһи оҕо хаспаһанаатым дии бу көрөн барам. Олус дьэрэкээн уоннуттан билигин холбара ханнык баҕар кыыс буоллун, дьиэ кэргэн ийэтэ, далбар хотуна дии холобура олорон эрэн били сынньана таарыйа бэйэтэ хуп курдук дьарыктаныан сөп уоннуттан бэлэххэ туһахха наһаа үчүгэйч. Ханнык баҕар бэлэх киһи бэйэтин илиитин оҥорбута ол ыараллар дииллэр дии. Уонна бу QR кодтаах, бу QR коду баттаатыгыт даҕаны эһиги бу сигэннэн тута бу биэрии таһаарыытын эмиэ биһиги ханаалбытыгар YouTube YouTube-нан кирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Билигин оттон бу бүгүн эмиэ саха сатаабата суох биэрии тахсаары турар. Саҥа күн биэрии кэнниттэн бүгүн Софья Наумова Ольга Борисованы кытары кэпсэтиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит саха атаабат туох кинигэни эһиги тускутугар туһаныҥ, бэйэҕитигэр ылыҥ, дьоҥҥутугар бэлэхтээн диэн ыҥырабыт. Уонна оттон биэриини эмиэ бүгүн көтүппэккэ көрөргүтүгэр. Саха сиригэр араас интэриэһинэй дьарыктаах дьон үгүс. Ол дьонтон биирдэстэрэ Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева араас эгэлгэни иистэнэр, итиэннэ хахан фигураларын коллекциялыыр эбит. Кини туһунан кэпсииллэрин көрүөххэ истиэххэ. Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева идэтинэн оҕо уһуйаанын иитээччитэ буолар. Хаххан көтөр сувенирдарын мунньубута номнуо алтыс сылыгар барбыт. Утуйар хоһугар мастан, керамикаттан, таҥастан таҥыллыбыт араас быһыылаах-таһаалаах хахханнары кэчигирэппит. Бастаан бу ровно хаҥа дьылһаҕына маннык хаххан фигуркатын бэлэхтээбитэ дьүөгэм. Онтон хаҕаланан дьэ хахханнарга хараҕым хатанан тоҕо эрэ хахханан наһаа сөбүлээммин кини өйдөөх, муударай, билии символлаах бэлиэлээх диэммин хахханнар мунньан саҕалаабытым. Онтон кыра-кыралаан бэйэм атыыласпытым, бу хахханнары холобура маҕаһыынтан атыыласпытым бу пробковое дерево. Онтон дьэ манна иһиэттэрэ бу эмиэ бэлэхтээбиттэрэ. Бу Калмыкияттан аҕалан дьүөгэм бэлэхтээбитэ. Онто араастар ити мастар, онто манна полимернай диэннэр тураллар анал долбуурга. Бу быыһыгар буоллаҕына биир туойунан оҥоһуллубут баар Иркутскай куораттан быйыллан кэлбитим. Бэйэм иитээччи буоламмын оҕолорго бу дьарыктарын туттаарыбын диэн ылбытым. Холобура кини маннык тыаһыыр. Оҕолор наһаа үөрэллэр маннык тыас-уус дьиктиттэн. Уонна оттон мозаика бэлэхтииллэр. Ити мозаикалары оҥортообутум. Ону таһынан 2015 сыллаахха таас бөҕө хомуйбутум Тэҥкэ диэн нэһилиэккэ бара сылдьаммын. Таарга маннык таастары булбаккын ити Тэҥкэттэн нэһиилэ буламмын ылан уураһатаммын ити дьүөрэлээммин ити хаххан оҥорбутум. Ону таһынан бу билэр дьиэ тастыы олорор ыалларым эҥин былыргы отор Хэбиэскэй, ГОСТовскай бэлиэлээх маннык хрустаал хаххан подсвечник бэлэхтээбиттэрэ. Араас дойдулартан бу ручкалары аҕалаллар. Бу Байкал гиэнэ илии оҥоһу куруктаах. Быһа холоон опсайа төһө хаххан баарый? Икки сыллааҕыта үстэн тахха этэ. Уонна бу ночник уотулар яр, кыыһым бэлэҕэ. Таиланд диэн ыраах дойдуттан, итии дойдуттан ракушкамнан оҥоһуллубут, бу эмиэ кыыһым бэлэхтээбитэ. Быйыл буолла бу Дамбай диэн сиртэн аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Санкт-Петербургтан эмиэ бу ручная работа. Илии оҥоһуга хаһан баар сыаналаах буолар бу. Холор бу утуйар хоскор киирэн турабытти. Аны хыттыгын кытары хаххан эбитти. Аха, бу хыттыгым Өрдөөҕүтэ интернеттэн выкройка булан ыламмын тикпитим. Онтон бу оронум хабыытын эгин дьүөрэлээммин эмиэ бэйэтэ серия буолан таххар дии. Бу оронун хабыытын эмиэ бэйэн тиктин да? Аха, оронум хабыытын бэйэм быйыл тикпитим. Аха, кыбы бээс материалтан. Өҥү дьүөрэлээн үлэлиир, били кэрэни кэрэхсиир дьон бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр, кэрэҕэ өссө эбии талаан арыллар диэбит курдук ол иһин бэйэм илии оҥоһугун сыаналыыбын, иистэнэбин элбэхтик. Харыйа оонньуурдара, түөскэ иилинэр броштар бары хаххан быһыылаах-таһаалаах буолан биэрдилэр. Хан мындыр буолуу билии бэлиэтэ буолар. Үтүө бэйэлээх көтөр сувенирдарын мунньар буолбутуттан Валентина ис сүрэҕиттэн астынар. Ханна да сырыттарбын, хахханнарбын көрдүү сылдьар буолан хааллым диэн үөрэ-көтө кэпсээтэ. Өссө да Өссө төгүлүтүү хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит хасырдааҥы биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Билигин биһиги Хаҥыл Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах элэннитигэр тиийэбит. Бу манна хаалыктаах хаамгынан дьарыктанар, дьоҕурдаах, оттон бу иллэҥ кэмнэрин бэттэн туһалаахтык атаарар Эрчим диэн анаан-минээн бу хаалыктаах хаамааччылар түмсүүлэрэ, кинилэр оттон номнуо тэриллибиттэрэ сэттис сыла эбит сөп. Ону дьэ эрчимнэри көрүөххэ, сэргиэххэ. Хаҥалас улууһун булгунньахтаах олохтоохторо кырыа кыһын аам-даам тымныытын аахсыбакка бүгүн сарсыарда эмиэ бөһүөлэк уһун суолларын бата сатыы айаннарыгар туруннулар. Эрчим түмсүү кыттыылаахтара 2015 сыллаахха мустаннар нэһилиэккэ хаалыктаах хаамыыны тэрийэн күн бүгүҥҥэ диэри чөл олоҕу өрө тута сылдьаллар. Билигин бөлөххө уопсайа 32 киһи баар. Бүтүн сири аймаабыт хамсык кэмиттэн бу хамсааһын тэтимэ күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Биһи уопсайынан бу туох ыарыы кэмигэр биһиэхэ улаханнык көмөлөстө дии саныыбыт, хаалыктаах хаамыы. Онно биһиэ Надежда Афанасьевна Михайлова диэн физкультура учуутала халайааччылаах этибит. Кини дьолуох биһини бириэмэннэ көрөн барта хаамтаран, били үөрэхтээх болон, үчүгэй бары хаамар этибит. Хомойуох иһин былырыын бу февраль ыйга олохтон туораабыта кини. Онтон ылататын хайдыара бастаан олох умуллан иһэммит тэһин күһүҥҥэттэн хагалыахха наада диэммит. Бу эмиэ саҕалаан иһэбит. Көрсө түстэххитинэ хас чаас хаамаҕытый? Биһи буллааны үксүн буллааны били үлэлиир иһин олорор буоламмыт били арааһынай туохтаах буоллахпыт чи. Бириэмэлээх ол иһин биирдиилээн игин үлэ күнүгэр уопсайынан ким хайда иккилии үстүүгүн буолан бэйэтэ маннык хаамараһа. Үксүн буолла өрөбүлгэ бары дьэ свободный күммүтүгэр бары ырааҕынан чэ аҕыстыы сэттэлии километр хаамабыт. Хаамар суоллара уһун, сылдьар ыллыктара киэҥ. Өлүөнэ эбэ уҥуоргу кытылыгар баар Буотама үрэх төрдүн сыыйан, аатырар тукулааннар чыпчаалларын дабайан, бэл диэтэр Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ ырааҕынан сылдьаллар. Хамсана сылдьар киһи өтөр тоҥмот уонна доруобуйата бөҕөргүүр диэн бэлиэтииллэр. Саамай ытык аҕам саастаах кыттааччы Вера Ивановна Алексеева быйыл 77 хаарын уулларда. Пааркаттан чугас олорор буолан, күн аайы эрчимнэри кытта тэҥҥэ хаамсар. Дьиҥинэн хаампытын ыраатта таах хаамынан. Урут 13 сылга таах хаамынан дьарыктанар этим. Урукку учууталлары учууталлары кытта Анна Ивановна Ин диэн наһаа хаамар учууталлар бааллар этэ. Ыгырдаҕас дьоннор олору кытта хаамар этим. Онтон 13 сылтан маннык тайах атыланар үһү маннык тайаҕы бу оҕолорум ылан биэрбиттэр онтон тахтаамын куруук хааман бу онтон дьэ бу эрчимнэр тэриллэннэр эрчимнэри кытта тэрийсэн манныкта тэрийэн тэриним диэннэргэ олох үчүгэй баатык онно кэлэн сыстаммын бу кинилэртэн арахпаххабын куруутун хаамабын только кинилэр курдук ырааҕынан ыһыахпын мин атаҕым бу аҥар атаҕым аанньыллаабат ол иһин да буоллар манна кылгас сиргэ сылдьалларыгар куруук сылдьабын бу кыргыттар аллахха активнайдар туох баары барытын оҥороллор бырааһынньыктары да улахан былааһынньыктары да көтүппэттэр оннук бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн иһиннэн тыаҕа елка турар аһаҥҥа даҕаны сайыһаммыт тахсыһаччыбын ай онно тахсан елка турар саныыннай онон кыдьык даҕаны пандемияҕа эмиэ кыдьык ылбатах диэбиккэ дылы ылларбаттым ээ диэх. Онон онон бу хаамар саргыҥҥа сылдьар үчүгэй эбит. Онон туох баар сааһырбыт дьоннору уонна бу сааһыран эрэр дьоннор бука бары манна хаамыыны обязательно таах хаамыахха да эмиэ наада эбит. Хаалыктаах хаамыы айана салҕанар. Хата дьолго биһиги устар бөлөхпүт көрсө түһэн, сиһилии билсэн, кэпсэтэн, саҥа күн көрөөччүлэригэр Эрчим түмсүү туһунан сырдаттыбыт. Булгунньахтаах олохтоохторо бу курдук өрүү инники күөҥҥэ буоллуннар, арылыйар аартыктара өрүү аһаҕас буоллун диэн алгыс тыллаах, хаалыктаах хаамааччылары атаара хааллыбыт. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Булгунньахтаах. Күндү көрөөччүлэрбит учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара 90 күнүттэн 14 күнүгэр диэри уһунчу үөрэх кыһатын үлэһиттэрин Сосновой бор киинигэр түмтэ. Кинилэри тиийэн көрдөһүттэ биһиги биирдилээхпит Николай Федоров салгыы кэлэр сюжетка. Учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара патриотическай иитии бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Сосновой бор киин республикабыт араас муннуктарыттан аҕыһуонча оскуолаҕа оҕону иитэр үлэҕэ директор көмөлөһөөччүтүн түмтэ. Биир идэлээхтэр бу күннэр устата билиилэрин-көрүүлэрин атастаһан, идэлэрин таһымын үрдэтиниэхтэрэ. Биһиги кииммит үөрэх министерствотын кытта «Зимняя школа навигаторов детства» диэн сменаны тэрийэн ыытан эрэр. Бу манна кытталлар биһиги республикабыт араас муннуктарыттан 80 киһи, советниктар, ол эбэтэр иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр уонна муниципальный куратор. Кэпсэтээччим Екатерина Николаевна этэринэн, уус-уран оҥоһук маастара улахан эппиэтинэһи сүгэр. Оҥоһуктарын туппутунан быыстапкалары хайаатар даҕаны кэрийиэхтээх. Оттон Кэтириис туос оҥоһук эйгэтигэр 2013 сылтан сыстыбыт. Бастаан аҕалыырга отто эбэбин көрөммүн холобура хатарга сап хаталларын наһаа ыарырҕаталларын өйдүүбүн тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ньилбэхтэригэр хаталлар кинилэр билиҥҥи станок курдук хаппаттар Ол уһун буоллаҕына бастаан оттол хатарбар эбэм иистэнэригэр иҥиир сабынан унтууну тигэр этэ. Онон холобура көрө үөрэммит буоламмын, хатарын көрө үөрэммит буолан начаас ылыммытым. Кини кыра ыаҕыйаттан саҕалаан саамай улахан ситиһиитинэн соҕотоҕун сүктэр кыыс маллаах иһитин тикпитин аҕалар. Маннык иһити аан бастаан Августина Филипповаҕа дьарыктанар кырдьаҕастар тикпиттэрин сэргии көрбүт. Семенова Елизаветалыын иккиэн тикпиппит Варвара Тихоновна сүбэтинэн уонна Евдокия Васильевна улахан иһиттикпит этэ эмиэ маллаах иһити ол ону эми үтүгүннэрэн баайаҕаа баар сүктэр кыс маллаах иһитин гэр майгынныыр гына улахан иһити тикпиппит аан бастаан онтон сиэттэрэммин ити соҕотоҕун былырыын оруобуна 2021 сыллаахха ити улахан маллаах сүктэр кыыс иһитин тигэммин быыстапканнан быйыл кэрийтэлээн кэллим. Екатерина Николаевна билигин испэ туос тигэр. Ол гынан баран үлэтин быыһыгар иистэнэр. Оҥоһуга элбэх күнү-дьылы эрэйэр буолан, тэтимэ бытаарбыт. Онон туос оҥоһугу ыллыҥ да тикпэккин, барытын эрдэттэн бэлэмниир эбиккин. Аны туран туоһуҥ халыҥа тугу тигэргиттэн эмиэ тутулуктанар. Халыҥ туос именно иһиттэргэ наада. Онтон чараас туостарынан холобура туттуохха сөп испэни оҥорорго ойуутугар буоллаҕына чарааһынан туттаҕын. Чараас туостары туттан тоҕо диэтэххэ ол туох доройо сылдьыбат. Итиэннэ туос оҥоһуга тигэргэ сөпкө хатырыллыбыт сап уонна бөҕө-таҕа иннэ оруола сүҥкэн буолар. Инньэм буоллаҕына тигэрбэр буола арааһынай буолар. Холобура суон сабынан тигэр буоллахпына суон сабынан туттабын. Онтон синньиэс инньэннэн буоллаҕына синньиэс саптары туттабын. Тоҕо диэтэххэ кини туох ситиигэ көстүбэтин курдук гын. Көннөрү били иистэнэр иннэ барсар диниккэ. Бу туох российскай иннэлэр холобура нүөмэрдэрдээх буолаллар дии. Аны холобура мин обычно бу ойууга туттарбар түөттээҕи туттабын. Аны онтукайым буоллаҕына сүгүн көстөн биэрбэт. Маны кэккэ туостан тигиигэ аныгы тылынан эттэххэ, лайфхак суох эбит. Лайфхак түргэнник тугу эрэ оҥорон таһаарбаккын эрээри, онтон мээнэ били холобура урукку былыргылыы ньыманнан тигиллэн киһи бара турар быттыйы. Аны ордон хаалбыт туостарынан холобура ыаҕайа митигиэххэ сөп эбит дьэммин быһаас холобура быыстапкаҕа дьэммин туруора сылдьыбытым эмиэ. Аны дьоннор эмиэ наһаа интириэһиргээбиттэрэ. Онон Екатерина Николаевна ылсыбытын ыпсаран, саралаах үлэтин түмүктээн, эһиилги быыстапкаларга ситиһиилээхтик кытыннын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн махтаныы күнэ диэбиппит, онон куруутун махтана сылдьыахха билигин опроһу көрөбүт. Махтанабын диэн аптаах тыл тугу баҕар кыайар сөҕүмэр күүстээх. Бүтүн аан дойду үрдүнэн 91 күнүгэр махтал күнүн бэлиэтииллэр. Оттон биһиги чугас дьоммутугар төһө махтанабытый? Бу туһунан олохтоохтортон билсиэхпит. Махтанабын диэн тылы төһө туттааччыгыный? Ой, мин наар туттабын. Хас хасырдаайы махтанабын диэммин. Специально таххан таһдьа Мактанабын. Хасырдай утуян турат. Мактал тылы бага сетебин дик. Мактанан. Оттон тугара сүйө оңордохторнон. Мен туттар ол. О кардымай. Оттон туга мен оңордохторна сразу мактаначыбын. Эбэхэт. Чөһүбэчче теңен туттарым булу. Туттачыбын. Хасыдатта. Бары мен этең этең олорор мен. Баттыга. Оты күнай туттар булакчы. Бардыр мактанабыт. Хасырды күнү көрдөхпүнэ, хасырды турдахпына. Бардыр киһи мактаныхтах буллаажы. Уу элбэхтэ буллаажы. Киһиэхэ утары оҥоһуллубут быһыыга майгыгаттан киһи мактаныхтаах буллаажы. Үтүө дьыаланы оҥордоххуна мактаналлар холобура да. Мама бар, папа бар, эһээ бар, эбээ бар, аймахтар бар, мактанабын. Чугас жоммор, уонна оҕолор бар. Мен хаңала солохтоохторугар, томтор бөһүөлегер бу мактал күнүнэн баргытыгар мактал, бары баргытыгар, бары иллээх эйэлээх булуохайын. Жа мактанабын. Мактанабын. Күндү жоммор, ыраах ортохолума олорор жоммор, коллегалар бар, ити, истиң, эҕэрдэ. Баргытыгар мактанабын, эһиги баргыт наһаа. Оҕолор бар мактанабын, сиэннэр бар, чугас дьүгэлэр бар, баракакалан чугас дьүгэлэр бар хайдабын. Мактанабын. Бар жоммор барыларар мактанабын. Чугас жоммор, иебер, оҕолор бар, эжийдербер, уонна табаарыстар бар, дьүөгэлэр бар. Курутун мин таспар баргытыгар. Мактанабын. Күндү сахам сирин олохтоохторун, уонна бирге төрөбүт аймактарбын, келбит саҥа дьылынан барыгытын истинник эҕэрдэлээн тураммын, барыгытыгар мактал тылбын тиэрдэбин. Күндү күләрші бітер хеқа бүгінгі белебетін сәрген болғымты қолан көрбі бақтынабыт. Онна бүгүнгү үмүт үтү күнгү ситихилэ хара боллун, хасын эме хубу часка эхигини кытта өрүгөтө көрсүөхпүр, аныгы сефирге көрсүөх каден. Билген салгы күндү күләршілер бит эһиги сир тыына диэн Варя Максима клибин көрөн. Бу клип бу үрдел икитенчи хүрбекки бастың видеоклип номинация кыйла көрөк кай. Сыпсырдык сыласка суланан.